Цхьаммо йолуш вуйла, йо. Вац. Даш ма яц, Дела даш ма яц, Дела даш, даш ма яц. Ас хӀума а ца боху, со вадеш, со вист мел хуьлу, наеш, тенеш ю, ба, цхьа лично хӀума ма дац цуьнан. Кхетийна и кӀант вац, и лоьхург иштта ву, хӀума дац, йодо. Вист хила йиш йолуш ва вуй оцу ва? Хези, хези, хӀинца. ДӀавала, накъост, схьавалале шайн дайшича. Аза, да, чуьрчарна хазийта валар со. Хазийта валар со. Романов бохуш вара цу генерал. Хьалхаваьлларг вуй, дайтинарг. Романов лара а вина, заложить йина, дӀай-схьай лелаш, оцу метте дӀавоьдуш, хьан вохуш, минутехь заложить йина, минаш заложить йина, снарядаш заложить йина, оцу мост бухахь эккхийтара он иза. Потом он всю оставшую жизнь цхьа а вист ца хилалуш, Ӏуьллана он и, под себя ходить деш. ХӀума ца дирий, ара ца веларий ма баха. Ара бовллера он, ара волуш, араваьллера он, хӀума ца хаьа цигахь, хӀун хилла, муха хилла. И эккхийтинчу хенахь, и цхьа молодой кӀенташ дуьйхьа, семёрка машен дуьйхьа, виражиш шузиг тӀе а елла дуьйхьа. Вахтира ас туннель чу ирах. Метров 200, иза хӀума хуьлучу хенахь, и УАЗик и ши БТР и тӀехьа хьалха а хӀоьттина йогӀуш, цуьнга хьежа а хьоьжуш, чу юуш гина суна, и йоккхуш гина суна, цхьа а цӀе а семёрка яцара цигахь, цхьа а хӀума яцара. Хезира шуна, арабевллехь, тӀаккха арабевлла. Прям буквально эцу секундехь йолу толпа йолуш, цигахь ситуаци йолчу хенахь, бераш дахка а даьхкина, гӀарарара машен хьийзина, музыка а йолуш, шайн хазахетар дӀагойтуш момент хилла цигахь. И Родина кинотеатр йоцчохь лаьтташ вара-кх со, и хьайогӀуш, и нисса суна метров, мел дукха 200 метров яза-кх и ихтанча. ТӀаккха арабевлла хиллий нах цигахь, хилла. И вуй выяснить, мел ву хьан эккхийтина ву иза. Йо, адамийн маттахь алалуш дуй, арабевлла аьлла доцу, цхьа еш ца еш, вахка боху, къамел ца деш. Адамийн мотт бийцало хьоьга. Бийци хьоьга, ара ма эр, тӀом болуш ситуаци яра, боьдуш тӀом бара цигахь, юрт йохор ю, хи дег дийр ду, зачистка йийр ю, это война, иштта, хьо кхетийча, хьоьга объяснить ма дила. Бевлла, ас хӀума ца боху шуьга, бевлла, бевлла, ткъа ас хӀума ма ца боху шуьга. Цигахь кхин цхьа лоьхург иштта манера ю хьуна, иштта, он в таком агрессивном тоне всегда говорит. И лоьхург царна чу аса туху хьуна, цо со Дела да, гӀат, со вист мел хуьлу са коча вогӀуш ву-кх. И масе коча а вон дала. Вон, масеца вон, иштта, даг чу ма эца, иштта дац вон. Оцу сол хьерабевлла нах ма боху, валла, цаьрга больше уважение хуьлу, хаьа суна соьга хуьлучуьра. Цхьа дагах кхеташ дерг ма алла. Аса хӀума хир дуй те аьлла бац, короче, иштта ситуаци йолу дера, вайна моьттург хир дуй те? Хир ду хьуна, хир ду хьуна, цхьа хӀинца и дуьххьара 90-й годашкахь, и хӀума хуьлучу хенахь, цхьа 88-й, 87-й годехь, цхьа предпосылкаш яцара вайна, дац? Это адам хьала ма гӀаьттина хуьлуш дуй, дац? Ӏедал дохо хир бу хӀинца чохь хьалха а бара, ас сайна гинарг дуьйцу хьоьга. Иза число даг ца доху, 75 лет под коммунизмом, аш раз аьлла, СССР йоха а йоьхна, момент елира. Цундела лира вай использовать. Иштта момент аьлча, юха а эгна, юххе вай доху дац. Ну, Дала мукъ лахь, Ӏедал дар, милцой бар, КГБшникаш бар, и адам дар тӀегӀоьртина, дац, МВД, КГБ-н тӀегӀоьртина адам дар, оцу периодехь тӀера решёткаш йоха а йина, дац, оцу чуьра нохчий бац, МВД, КГБ работникаш. Уьш оцу адамашна юккъе хьаьвзаш хан дагайогӀу гина-кх суна сайн бӀаьргашна, дац, хетий. Оцу толпа юй, халкъ дуй вай, адам дуй хьалагӀаьттина долу. Царна юккъе хьаийдар-кх и нах. Хетий шу? Ас, хӀу иза данный момент йолу ситуацица, цхьа жимма сомневаться ду де, ас цхьацца хаттар юкъа сан, хӀунда аьлча со хӀинца цӀа эхь волавелла дац, цхьа жимма кхин ойла йолуш вара, цӀенаш, цхьа вроде бы кхин цхьа хӀумма хийца, хӀумма дан настрой йолуш терий ца хетий суна, иштта къамел дан ма дой, а цӀа ваханчу хенахь. Европе цхьа хьавеъча всегда политика юьйцуш гӀуллакх дац. ХӀинца хӀокхахь болу хӀара вай ахлу суннаш бац, уьш а хуьлу цхьа хӀума моьттуш Ӏаш. Ле уьш нах кхечу наха беш ца боьххьа хьуна, дийца ца боьххьа хьуна, дукхах беш дийца ца боьххьа хьуна. Ну, цхьа узкий круг юкъахь дӀаса бас, Абат. Вай цхьа участковый масийтта юьртана тоьхна, массо а чохь хӀун ду хууш, чухула лела а лелаш дац, Ӏаш Ӏийна ду-кх вай, до того инзара къахка а бина ду и, дагадогӀучунна дагадогӀу хир ду и, дац. ХӀетте топ хила йиш йоцуш, цхьа топ яра тхан, цхьа наггахь хьала а йоккхий, одноствол цӀанъеш лелош дац. И юха дӀаюьллуш, хьайдий чохь яра и, суна дагадогӀу. И участковый хӀора кӀирнах, хӀора баттахь цкъа любом случае обыск йора-кх тхан керта, и топ охьайилла бохуш, цхьа мотт тоьхна бара нах. Это иштта хьал дара-кх вай, арматура, солярка охьадилла, цемент охьадилла, йиш йоцуш, дагадогӀучунна дагадогӀу хир ду-кх и. Кхин боьха дара, хӀинца эцо цӀахь мел долу Ӏедал дукха хиларх, и берриг Ӏедал эца реза хилла Ӏаш ма дац и цигахь, и нах дац. Ма мотт и, дац. Кхин мел чӀогӀа реза хилчий, цхьа слабинка яьллачул тӀаьхьа, кисана догӀуш долу сом сецча тӀаккха дӀадолу и шадерриге. Не, ас бохург ду, хан, адам цхьа хӀокху хӀуманах уже тоьа дац, хӀара хӀума бале даьлла, Ӏаш санна, хета санна бохург ду, уже массо а бале даьлла. Кхетий хьо? Дуьххьара хуьлуш дац цунах. Тахана кхин дан хӀума дац, цундела Ӏаттийна тӀе, ас юха а боху, цхьа момент яьлча мин ца хилла ас, гон 75 лет СССР юхург ю аьлла дагахь децара цхьаьна. Раз аьлла, ас юьйхира, уьш дӀасайолчу хенахь эццахь момент елира, вай объявить йира. Иштта цхьаъ ца хилча, хуьлийла ма дац, естественно, тахана оццул 43, 45 миллион украинцаш уже кхоалгӀа шо ду-кх цара тӀом бан. Абат, ну шу эцу хенахь кхин баш тӀом гина, хӀумма гина ду, свежий ма дара шу, шу дика свежий дара. Эцу хенахь гойна дика хӀун дара, хан каждый вег арми хилла вара, уже герз лело ховш вара, артиллериш бара, кхиберш бара, эцу хӀуманно чӀогӀа дика дехира. А юха уже с 90-го года вай вообще арми буьгуш бецара вахлечир, иштта дӀаехкира цара. А эцу хенахь хилларг а мел вегаза лело, массо а, по идее, эцу хенахь хилла долу герз дуй, оцу гӀаскхи. А лело, а дара вай бахьанаш лело хар. А тахана, естественно, тахана блокировать бина оцу кертахь. Царна шайна хьа а вена, цига балхо вахача мин, кхин цхьанна агӀор леладан дӀавоьдуш, хӀуманаш дан а дац, армиш яц. Иштта ду, специально дина ду цара иза, иштта, кхетий шу? Сурхо, хӀинца тӀом болуш, хӀинца-м цхьа кино яккха, видеокамера, хӀума а йолуш, дуьнен тӀехь дӀаса а даьржаш, хӀума баш чӀогӀа ца лелийна хьуна и къизаллаш тӀемаш. Хьалха-хьалха дац хӀинца имам Шамил волчу хенахь хилларг, Сибрех дигара, цул хьалха, цул хьалха, цул хьалха. Мел къизаллаш хилла, мел къиза тӀемаш гина хаьий хьуна вай къоман, дац? Инзар къиза, дац? И Доманов эккхича, цхьа нохчи юха, цхьа нохчи вийний хӀума хезий шуна? Мича? Цигахь чисто проведённая операция была, и эккхийтинера царна, и как раз уьш байиний, ранить биний, юха шолгӀа тӀом болуш, цигахь и закладывать деш хилларш, мотт йоьхна, ара а ваьккхина вийра хьуна, суна вовзуш волу цхьа саг. Буьйсанна, где-то через шолгӀа тӀом болабелла, цхьа ши шо даьлча, цхьаммо мотт йоьхна. Цхьа бен воцу дешича кӀант дӀаваьлла цигахь. Романов дӀавижош под себя вохуьйтуш. И доьху хӀума, и йоккхуьйтучу хенахь, нийса бӀаьргаш, шайн бӀаьргаш гина ву-кх со, дац, баккхий вуй. Дала декъала войла, Дала гечдойла. Дала гечдойла цигахь, массо меттехь участвовать динчарна. Амин, амин. Амин. Массарна. ХӀинца дийна ву иза, коляска чу ву иза. Ву моьттуш ву со, хӀинца дийна ву моьттуш ву со иза, ца хаьа суна, хьаьжа ца хьаьжна. Велла, дукха А, велла, велли? Вела бакъа вара иза. Цигахь кхин фамилия хилла цуьнан, да? Ма бай. Да, да, это, у него там позывные у них там были, кликухи были там. Цунна тӀаьхьа бовла, просто ара ца ваьллера саг боху, бакъ дац шуна, тӀом боьдуш бара, тӀом боьдуш, кхузахь цеца аьтту баьлла, там, нах байина цара, получается. ТӀаьхьа ца бовлуш бацара, лагӀа легӀан эккхийтара, шен демаре вахийтара. Короче, сразу ца велла дика болх бу иза. Под себя ходить деш, он долго ещё под себя ходил. 25 лет как минимум пролежал. И фамилия Шо дукха хан яц а дӀаваьлла суна Ӏайтра, цхьа диъ делахь, пхи шо делахь, кхин. Дукха хан яц, ну, иштта несколько лет. Памперс тӀера ца йоккхуш, Ӏийна хилар ву и дукха. Потом показывали ж по телевизору. С кресла и чё, он вообще не реагировал. ГӀазкхаша специально оцу меттехь къизалла сайга хӀоттийна волу дела, и къизаллаш нохчашна тӀехь хӀоттийна хилла волу иза вац, цундела и вала ца волуьйтуш. Под себя ходить дайтина дика болх бара цара, лет дала, мел дала цунна дика болх бу и. Столько под себя ходить дина цо. Иштта оцу хьоле кхочийла олуш меллиг дуй. По 25 лет под себя ходить деш боху ахь? Иштта дикар дара иза. Бакъ минимум дуй. ДӀа ца волуш. Четвёртый годехь и велла вац аьлла яздина ю, и велла мотташ вац шуна со. Суна хезна дац и велла олуш. Романов вуьйш вуй со. Ву. Да, да. Алхьамдулиллах, дийна вуй. Оха, ванчта ву Дала иштта лакха вуй ша воккхача. Амин. Аллах, Аллах, Аллахо хан яхйойла цуьнан. В таком положении, да? Добавить дела. Баракаллах фикум. А, велла ву аьлла яздина яц царна. Дала хан яхйойла цуьнан, иштта мел Ленин санна вехийла иштта вийна. В таком положении, алхьамдулиллах. Может, какую-то круглую дату показывали, хӀинца вайна велла моьттуш, гойтина йолу новости. Какую-то круглую дату с того дня, что хилла. Вот такая новость, может, прошла, мы щас, велла бохуш волу со. Может, цхьана ден, шина ден метта а вайтина, юха вужий шу дара де. Суна делахь тоже иштта цхьа мутна велла бохуш вара, суна делахь ма дика ду, да. Дела дика ву. Кхин а цхьа 100 лет Ӏара иштта. Ца дохку. Кхетаме веача цхьана ден. Ца дохку шу цунна бекхам хилийтина, ша кхоьллинчунна дуьхьал гӀоттийтина. Кхуза меттехь иштта дӀа Ӏийча Отдельная юха кхузчу вайна ган а гуш хила, шега а чӀогӀа самукъадала, цига дӀакхаьчча присутствовать дага ма даций вай. Дика дукхе вист ца хилуш волу шахадат далийна, дерриг къинош тӀера дӀадовлий дара цунна, дац? Мила ву велла, кхула, мила ву велла? ЧӀогӀа хӀума ма ала. Лёг, диш дац иза? Полностью грехи. ЧӀогӀа ду, чӀогӀа дика элира. И смытдина, и дӀавахийта йиш ма яц и, да? Цхьаболчара реабилитировать вийр вари, да, вари? Ву дера, я реабилитация еш ма ю сразу. Турцерчара реабилитировать вийр вай саг ву иза. Доьанаш дан деза вай бохуш. Шмаков вайниг хилча, хӀара хӀунда ца хуьлуш ву? Шахадат ца далийта бага хатто йиш ма ю Джабраил малике, шу кхетали шу, ма ца далийна хӀара ду цо. Делахь и хатто хаьа цунна. Цундела ма боху, кхин 100 лет Ӏилхьара иштта. Кхин цуьнан чохь жизнь поддерживать еш, аппарат еш, кино ца дий, шу дара кийла. Аба. Аппарат. Цуьнан чохь жизнь поддерживать еш, аппарат еш, лет 100 латтий, шу дара кийла. Еш йон цунна, хаза нормально, и тахь хаза ухаживать деш беш, царна а болх бу. Царна капек луш хиг ю. Иза ма ву Герой России, ма ву иза Герой России. Ер милвер кхер, депутат ю бохуш, козел, иза, цунна хилхьара а тайпа-м дуй. Шаманов вуьцу? И буьйху хӀума, хӀай. А тӀаккха Романов кхин чӀогӀа Герой России вуй хаьий шуна? Шен балхаца, да? Ву де. Доккхум, дукха оццул таро йолуш, аренца лелаш. И Сомкон вовшах тоьхна, и Будановна тӀехь и вогӀийта. Ойла кхоллийла ницкъ кхочуш бу техьа. И буьйху хӀума дац, и буьйху хӀума хӀинчунна. Хьасан, еш ма йишира, цхьаннахь цхьа покушение хӀума ма база. Шаманов цу бусалба дин тӀе а лаьцна, ла илаха иллаллах аьлча, и массо а цӀанлой дӀагӀуттур ву те, интересно ду суна. А царна гӀуттур ву, турсернаш бац, царна гӀуттур ву. Дагестанехь цхьа тезет вахана доӀа деш гойтуш ма варий Шаманов? Вар, вар. Гирий шуна? Вер, и суна сайн гирий, стопроцентно хаьа, и хӀун тезет яра, мичахь дара, Дагестанехь дара хаьа, хӀун тезет яра, и хӀума дага ца догӀу суна, ну, это я помню точно. ХӀинца Украинехь первый цара нападение йинчу хенахь, оцу шарахь дара моьттуш ву-кх со, 2022 дара моьтту суна. Дара, дара, украинский вариант яра, да, да. Цхьаъ хилар ву-кх вай дойуш, цигахь хилларг вац, наверное, там. Цигахь запаковать. Гаджиевич, девешик ат хилар ву. Да, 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 да. Ма чӀогӀа ненависть йоцу депутат вайга вистхуьлучу хенахь прям гуш ду-кх и, яккха волуш дуй. Я думал, они бараны, они оказались козлами, бохуш, цо деш долу дина долу къамел дуй. Цунна дуьхьал лаьттина дуьйцуш къамел хезий хьуна? Говорит, по себе судил, говорит. По себе судил, боху, дац. Шаманов вац. Он говорит, по себе судил. А никогда в жизни, говорит, русский офицер, говорит, хьалха ваьлла гӀур вацара, говорит. Подчинённыш буй до последнего, это барсо, говорит, подрываться, да. Шен подчинённыш буй. А шен пленныш хилла, уьш в первую очередь бохуьйтур бара аьлла, дац. Нохчаш шаьш хьалха бу, шаьш на минах, минаш юхуш, подрываться деш бахана, говорит, вай командирш бац. ХӀокхо, хӀинца как будто бойта хьалха бойта болуш, командирш болуш дуьйцуш вара Романов вац, я мила ву яра? Шаманов. Да, вац. Да, я вспомнил. И шен къар мелча, да, ша хӀун дуьйцу ца хууш аьлла дара цо, да, юха, кхин, дӀасадаьккхира цара, юха ша шу аьлла а хиъна, да. Да, да, да. Цунна дуьхьал аьлларг дац. Нохчий, но хьалха болу генералаш, цхьа шайн пленныш, тем более ца бахийтинера, говорит, шаьш хьалха болу в первых рядах, говорит, подрываться деш дӀабаханера аьлла, дац, арабовлира цигара аьлла. И я огонь. Я вспомнил, и къамел дира, дина дира, дагадогӀу. Иза чӀогӀа обидитвинчох тера ду, видать, хьалха арми цигола цхьаьна чӀогӀа ца беза цунна вай ду. Цунна санна ца безаш, суна тӀе ва уйте царна юкъа санна. Да, цхьа личный хӀума долчух тера ду цуьнан прошлом. Цул йоккха трус яц шуна. До, эс метте, тӀетухуьйту бохуш, метте, и бехк гу белча, хьан массо вертолёт а бисина, хьан болчу дац. ТӀегӀийта шайга бохуш, мила вай цхьа командир вай, нохчий там. ТӀегӀийча цуьнга добро ца луш, Масхадовс набро не дал, тӀегӀийта цхьа Москва а бахкуьйш. Ано цхьа вертолёт тапча хаза ма хезна, едди мел вег вита-витан Шаманов вертолёт чу веккхана, соскок йина бара цигара. Но Шаманов чохь волчу где-то Бакинский трасса долчу оцу агӀор и БТР подбит йиний моьтту шек ву со, дага ца догӀу суна точно, юм, хьела ца ваьлла. Цигахь ша йина осколкаш хӀума кхетта, подрыв йинехь, и цхьа хӀума хилла цунна. А шолгӀа тӀом болуш хенахь ду моьттуш ву-кх со иза. Точно дага ца догӀу суна, но и хилли хаьа хьуна суна, дац. Шеца баьхкина хилла болу ерг делегацин шина вертолёт ягар баьхкина хилла болу ерг массо а вита-витина, шен вертолёт, ша вертолёт чу а иккхина, соскок йина бара со. Шел йоккха йоцуш трус ма ю. Меллиг ма йира шун трус, да, я, да. Вай, и Буданов цо защищать веш дага ца догӀу шуна, дац? И чу ца Буданов чохь ма ца ваьлла. Буданов чохь ма ца ваьлла. Ер волчохь, губернатором бен цигахь. Вистхуьлуш, и къамел деш, и вара-кх цунна хьалаваьлла лелаш, дац? Именно и. Типа, чу ваьллинчу санна, ша губернатор волчу дӀавигнера-кх цо и цига, цунна хьахетарехь. Да, он дома у него, он дома у него жил. Губернатор вара и цига, цига дӀавигнера-кх цо. Да, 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 Ульяновской области губернатор вара. Шен де мэрия, это Ульяновской области. Цхьа а хӀума ца дира цунна. Дерриг ахчанаш лечкъадина цигахь долу, ерг бюджет лечкъайина. А и Комсомольский, а и СаӀди-КӀотарахь операци руководить йина Герасимов хилла-кх, дац, суна хӀинца-хӀинца дийцина иза, дац. Цигахь хӀун операци яра цигахь, окружить йина чу етташ? А, и движение яц цара йина, операци юкъа церан. Герасимов хилла-кх цигахь командовать. Эц Украина сам Ӏабехкина офсар. И ша болу и нохчий цӀий мел Ӏанийнарг генералш руководить еш бу-кх церан, хьуна бакъдерг дийцалахь, дац, оцу чохь, вай чохь именно и паллирийнарш бу-кх церан, и руководство ю и арми. И самый тӀом бан ца хууш берш бу хьуна, уьш бара царна, как раз оьшуш берш бу хьуна царна. Митинг провести ца йи вай Европе. Европе митинг провести ма ца йина вай, надо было оленевод вернуть её на место, аьлла, дац? ХӀунца представить де, цара преподносить до, цхьа чӀогӀа операци йина. Хьовдуй дальнобойна хьан чу етташ, сравнять деш, цхьа а тӀевоьдуш воцуш. Просто так, куда попало, хьан чу етташ, етташ. Иза хӀунца чӀогӀа операци йина-кх кхара, представь. Цхьа тактикаш разрабатывать еш. Ца ховчун метта дац хӀунца кхара операци аьлча. Цхьа придумать йина, цхьа тактика йина, хӀума дина. Кеманаш тӀера чу етташ, туман йоцучун кеманца чу етташ, яккхий тоьпаш чу етташ, вертолёт чу етташ. И первый тӀом боьду хан ма ю иза. ХӀокхо, говорит, аьлларг дац, нах ара ца, даже зударий гӀала тӀехь митингаш арабовлу, тӀедехча герз долуш шайна. Просто дагадайта. Даже Ахьмад-Хьаьжа вара зударшка арадовла бохуш, тӀаме, да? Не, тӀаме доцуш, но митингаш арабовлу зударий бац гӀала тӀехь. Первый тӀом боьду хан ма ю иза. Цу хенахь кхин предателаш дукха бацара. ТӀеэцча автомат йолуш ша зударий. Отравленный къаьркъанаш духкуш, зударшна дика болх бира хьуна цига. Марш мира йина дага ца догӀу шуна цара, Боху аса, марш мира, да. Цигахь иза йира, гӀала тӀехь митинг йира, Дом правительства юккъехь хьалха дац цига. Царна тӀедехча герз а долуш. Цигахь уже нохчий бара хьалха болу герз детташ хилларш. Приветик. Алейкум ассалам, марша вогӀийла. Салам алейкум. Ассалам бен ца ло со. Частично бусулба ву пока ещё. Частично деш, канат деш дац цунна хӀунца, на всякий случай хьуна ца хаьа, дӀабахьа. Марша вогӀийла. Мила вара-м ца хаьа. Марша могашалла. Бусулба нахе салам. Со чохь санна погонаш хуьйцуш хуьлура, иштта йохкуш хьайохуш, и санна, короче, шифроваться деш ву. Бусулба нахе салам лой, нохчашка добрый вечер олуш ма дара хӀинца. Да, да, да. И дара, и дара как раз. Дурака ву леттеш, и маршалла доцуш санна, кхин хӀун ала деза шу, бусулба ца хилча, привет ала деза-кх ас, добрый вечер. Раз 10 его спросили, нохчаши цхьа яц приветствие. Ха, цхьа как будто ша не понимает, шена хууш, буьйцуш нохчий мотт, ма боху буьйцу, ма цу. Ну, как будто ни в чём не бывало. Шозза-кхузза хилар иштта хӀума. И один раз повторилось здесь. Салам алейкум, дуй-м хаьа хьуна цунна, хаьа, А? Тесла. Не, как бы цхьа мо эр дара, тупить деш, цхьа несознанку играть деш, как будто шена ца хууш санна. Ха, привет ала ца деза шу, бусулба ца. Ши диттан. Это не один человек говорил, это несколько человек говорил за эти 3 года. И хӀума дуй. Ца, сон, меньше анонимаш ма бу уьш чу бохуш. Суна дукха ма бохуш, кест-кест боху, ма хезна суна. Я, цо ала деза, цо тупик воде, да, со. Ши къамел деш вогӀуш, дитт нисдечу, дитт шиммо дехьа-сехьа обойти дича салам дала дезаш. Положение яра царна юкъахь. Серьёзно? Дела, яра кху, суна дагадогӀу. Суна цхьаммо дийцарх ша иштта, чӀогӀа алхабистаца дина шен накъостий семья яц, ша цига вахача, зуда ара йолуш, чу йолуш, салам алейкум олуш. Вай, царна квартира чохь, царна хӀусам чохь Ӏаш, суна дукха дина присутствовать дина-кх ас, эцу неӀ сагӀара, дехьа-сехьа мосазза, салам алейкум, салам алейкум, салам алейкум. Служит. Цара. Тесла. Там байракх ваӀдолий, да? Тесла, букъ ма тоьхна, юхаверза, чу дала дезаш ду бохуш, цхьа хӀума дан ма дара хьо дуьйцуш. БӀаьрнегӀар тоьхча. В чём смысл этого заклинания, я не понял. Короче, вай довза доладерш юкъе редко болун цигахь перевод де хууш. И боху хӀун ду аьлча, перевод де аьлча, и перевод де хууш боцуш дукха бу шуна. Ас олу цаьрга дуьхьал, салам перевод де, шу ду гӀайша, мир вам, хьуна, безопасность бохуш. Хьайн вешега дуьхьал, хьайн шичега дуьхьал, мир тебе муха боху дуьхьал. Ты от меня, хьуна, диниг, угрозу, это, не будет тебе, понимаешь, муха ду. А ваша хӀун угроза йира, а хӀун мир ю чу, хьайн вешега. И цхьа дурак кери, салам алейкум, аьлла, и вахана урс диттара цо. Вот цхьа усыпил его бдительность. Я с миром, мир тебе, с миром пришёл. Короче, урс, как в этом фильме про марсиан. Хьа баьхкина, мы пришли с миром, бохуш, лазерш ечу маса. Ма дуристик яр, я, нохчи къам. Ма Беран алха дитна, дийци атайсма. Да, да, да. Милость яцар цу юкъа. ДӀадаханчу шарахь дара иза. А вообще, милость яцар, салам алейкум. Мир тебе, Бог, просто. Мир тебе, мир тебе. То есть без войны мир. Не мир тебе подарить, конечно. Чётко, чётко, шайна хаьа, алаш, салам алейкум боху, хӀун ду? Мир кум вам боху ду? Мир вам. Это кум, это множественное число обращений. Ка, это мир тебе, муха олу. Хьайн вешега, хьайн шичега, мир тебе. Салам, мир ду, саламун, мир боху. Сокращение салам. Ун, наоборот, когда разговорная речь. А. Тесла, жуьгтиш муха олуш хилла бахара, цуьнан салам алейкум дари, муха дари, смерть тебе олуш. Цхьа ду ма бахара цуьнан. Шалом алейкум. Жуьгтиши шалом. Не, салам алейкум олуш санна дош, там, салам лейка дар, муха дари, цхьа иштта дар. И аьлча ван беза аьлча, прамаро, и вам того же ала беза бохуш, цхьа дистар. ХӀа, хӀа, царна салам ца дала баха? ХӀа, хӀа, хезна. Да, да, салам, там, типа, не мир вам, а смерть вам олуш. То есть еврею салам лейка дар, цхьа, не полагается, да? Не только еврей, кафиру тоже нельзя. То есть он Салам алейкум. А, Тесла. Избегать. Жуьгтиш олуш, жуьгтиш олуш вай Ӏарбой бац, цаьрга, типа, салам луш санна олуш, но олуш не мир вам, а смерть вам олуш хилла. А мусульманаш дуьхьал и вам того же олуш хилла, короче, это вовше итташ еш со ву. А, кхеташ, ага. Короче, дин язык. Шичой хӀумаш хилла церан цхьа вовше итташ еш хӀумаш хилла. Братский народ. Мне кажется, их даже не оформилось на начальном этапе, там никакой разницы, наверное. Объясняет, до конца объясняет тебе этот Зурзукетти. Салам, салам, это мир. Салам, это сокращение просто. В разговоре сокращается, окончание убирается. Так, салам алейка, алейка тебе. Хьуна, хьуна боху просто. Салам, мир тебе. Салам алейкум, мир вам, да просто, и всё. Тесла, кум, тунмош вари, милори. Кум, кум, гӀаскхи кум и. Кум и ву-кх, не тунмош. Да, да. А, это, невестки, да, ву-кх, по-моему. Вы? А, да, по-моему, невестки. Вот, тесть, тесть, вот, невестки, да. Тесть и у Вот, вот, крёстный отец ребёнка. Да, кум, да, крёстный, да, да, отец. Нет, нет, кум это, по-моему, этот, отец невесты, кум. А тесть это отец мужа. Тесть это ваш этот, я именно, вы из тесть, по-моему, тесть, тесть. Блин, серьёзно, сейчас я погуглю. Я говорю тебе, мне Йокар, йокар вуьйцу. Кум, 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 кума, это приёмные крестители ребёнка. Да, да, кум его приёмный креститель, крёстный отец. Де ког балир цар, масала. ХӀун яра, важа, ва алейкум салам, еш перевод да. ХӀинца эр ма эр, мир тебе. Мир вам, мир вам, вам. Множественное число. Не, это салам алейкум. Обратный, ва алейкум салам. Ва алейкум, ва, и Бог. Ага, и тебе тоже Бог, да, просто. И тебе тоже. Алей, это имеешь. Ага. Кхетий, что-то ты, что-то ты как имеешь. И цхьа ядранный дукъ, и цхьа тӀаьххьара ва маӀаб олуш дог. И алу дарий хьоьга? Ва рахматуллахи ва баракатуху. Да, амма баъд. Ва рахматуллахи ва маӀаб, и концовка. А затем Бог, да, цул тӀаьхьа. Да, приступим к проповеди, типа. Цигахь дӀатаӀа, хьатаӀа аьлла дийш дац. Да. Кстати, кум мила ву бахара аша, кум? Кум крёстный отец. Крёстный отец. Так, подожди, песня, да, кум муслимун, это про крёстных отцов, что ли? Кун ду и, кун ду и. А. Вай кхузахь, кум, хьажуш. Окончание множественного числа. Пока мы спорим тут, как русские друг друга называют, послушайте, что у нас происходит. Ца хезна, почти не слышно. Кхин громкость он ям яц, шун бакъдерг дийр, особо де, мо яц, саруду. А, яц. Кхин громкость яц. Вай цо ма-аллара, вай лаьтташ долу хьал, Ӏадатца долу хьал, цхьа жимма кхечу агӀор Ӏарбош чу. Делахь шарӀангахь яла мегаш делахь, вай ялуш ца хилар билгал, вайн хууш ду иза, вай ялуш яц иза. Цхьадолу кӀегаш долу, хьарам долу хӀуманаш дуй, масалан, цхьа редко хуьлуш долу, уьш вежаршна, йижаршна юкъахь, Ӏарбичарна юкъахь, то есть, дуьнен тӀехь шайн Ӏелам хуьлуш долу хӀуманаш ду, и хьукм хуьлуш дац. Девешин кӀанта, цунна кхета а мегар дац, иза а мегар дац. ТӀаккха чу веача мохь хатта йист хила, цуьнан отдельно юьсар яц иза, нагахь санна цуьнан молочный йиш яцахь. Отдельно юьсар яц иза. Амма иза цунна ялале мегаш ду, цундела хьо цуьнга вообще йист хила мегар дац бохуш дерг. Иза гуш дан даже, масалан. Гуш ду шуна вай цӀа дерг, хьехам муха бу? Девешин кӀант ву шуна. Ас хьастагӀа вийцина Сулайман Абу Дауд. Иза вай цӀахь вац уже. Девешин кӀант ву цу вешин. Делан неӀалт сеттийла царна. Сам дац царна кхин хаза хӀума ала шуна. Бакъ къинтӀера довла со, но у меня нет комментариев вот на этого чёрта с бородой. А хӀун бара цо? Девешин кӀант мара эккха мегар дац. Звук добавить, нет, ца хезаш дара, потом добавил. По-моему, как раз противоречил этому. То есть ты внимательно не слушал, по-моему. Не, ладогӀаш, ладогӀаш, ладогӀаш. Подкаст 2 часов. ЛадогӀаш, ладогӀаш. Девешин кӀанта чу веача, могуш паргӀат хаьттина, дечу я дичу шега олу. Майрачо олу, шича яло магийна ду, цуьнга йист ма хила олу шега боху. А вай нохчашна юкъахь шуна хьал довза ма девзий боху, дино магийна делахь а, сайн ваша санна ма хийтий суна иза боху, сайн шичой. Кхунах лаьцна эр дарий аша боху? Эр ду, иншаллахӀ. Вай цо ма-аллара, вай лаьтташ долу хьал, Ӏадатца долу хьал, цхьа жимма кхечу агӀор Ӏарбош чу. Делахь шарӀангахь яла мегаш делахь, вай ялуш ца хилар билгал, вайн хууш ду иза, вай ялуш яц иза. Цхьадолу кӀегаш долу, цхьа хьарам долу хӀуманаш дуй, масалан, цхьа редко хуьлуш долу, уьш вежаршна, йижаршна юкъахь, Ӏарбошна юкъахь, кхечарна юкъахь, то есть, дуьнен тӀехь шайтӀано Ӏехар хуьлуш долу хӀуманаш ду, и хьукм хуьлуш дац. Девешин кӀанта, цунна мара кхета а мегар дац. Иза а мегар дац. ТӀаккха чу веача могуш паргӀат хатта йист хила, цуьнан отдельно юьсар яц иза, нагахь санна цуьнан молочный йиш яцахь. Отдельно юьсар яц иза. Амма иза цунна ялале мегаш ду, цундела хьо цуьнга вообще йист хила мегар дац бохуш дерг. Иза гуш дан даже, масалан. Да, да, он наполовину как бы уже согласился. Типа, мара кхета мегар дац, а не всё, то есть. Молочный. Кхин дальше яц. ХӀун ду хаьий шуна? И вай цӀа дагадогӀуш цхьа хан яра, цхьа суннат юкъа, цхьа суннат лелийча, мегаш ду, ца лелийча дац, хӀума тӀедиллина дац бохуш. Иштта хьийза а деш дуьйцуш ду цо, дуьххьара аьлларг а иза хӀукъум дац, это просто отмазки. Кхана Ӏуьйранна цо иза а эр ду шуна. Тхан хӀинца муха элира цо, девешин кӀанта мара эккха магош дац аьлла. Кхана Ӏуьйранна цо важа а запретить дийр ду шуна, шу дукха дахарш. Не ведитесь на эти ихние. Потихоньку чудетташ ду, гӀиллакхаш дӀадохуш ду вайн юкъара. Исламскую лягушку варят, чтобы не заметила, да, ха? Да, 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 да. Ма хаьа цу вайн нохчий хьерабевр буй цу прямом дӀа аьлча. По кускам, по маленьким кусочкам. Тахана ден вешин мара эккха, вешин кӀант мара эккха йиш яц, кхана вешина мара эккха йиш йолуш хир яц, кхетий шу? Аса аналоги яьлира хьалха вайн юкъахь суннат юкъа муха дара. Тахана тӀедиллина ма ду и. Вицле дош Макрон олу хьалха эккха, и махьрам яц боху ду шуна иза, сразу хаьича, ден вешин йоӀ. То есть Машалла. Молочный ещё ла мегаш ма ду вай, масе молочный же боху бай вай. Блин. Да, аз ма да, вай нохчий ма сий пусар дайна вай, ойла ечи цуна, ма сий дайна вай, дайна. Молочным ца хаьа суна, кефирный хир меги? Чёрт бородатый. Иш, юьхьдал шеташ тӀе ечар цунна. ДӀадовла, вежарий, вежарий, дӀадовла. Аша хӀун леладо? Субханаллах. Субханаллах. Вот собрат мой, ахи. Галдовлаш долуш ма ду шу, галдовлаш долуш. Аша хӀун леладо, да? Кефирш гуьйн, Истина шайн хьагайча, да? Истина шайн хьаг- Вай уже баьхди ву. Нохчи вац, молочный сестра, уда бохуш ду, а, молочный. Жоьжахати чу гӀур ма ду шу, жоьжахати чу гӀур ма ду шу. Молочный юм тӀе вала вообще. Я цундела бац, на молочный, на кефир заменить. Кефирный. Пайхамаре да, нана санна жоьжахати гӀур ма ду шу, хӀун леладо, да? Багара дала, нохчи, молочный бохуш, да, дӀаваьтташ, суна, вуй, я Ӏаржо юкъе вообще. Тем более имам ву, да. Я Ӏаржо ю молочный бохуш, да. Шешен, да. Я Ӏовдал ву бохуш. Пайхамаре да, нана санна жоьжахати чохь догар долуш ду-кх шу, астагӀфируллах. Эса, астагӀфируллах, эса дайш буй царна юххе дӀа а гӀоьтта, миччахь вага реза ву со. Эш вуй хьо? Молочный бохуш, и хӀуманаш ма дийца, Ӏайша цхьа ца хууш ма ца дийцини, Ӏайша. Йоккха Ӏелам стаг хир ма ю Ӏайшо. Мичахь вакхо веза хууш, иштта хир ма ду аш, ца хуу, Ӏилма дац чуьра просто. Тем более, Ӏелам стаг хилча, молочный уда бохуш ду цо. Я, эхь ца йити цунна, ала. Ӏилма шен керахь, Ӏилма хьадеанор Ӏайшин. Айзан, и видео дӀахӀотте, Абакх цуьнан бати хьажийта цӀа, иза новости бӀаьрге хьажийта цӀа, Абакх. Дика ду. Абакх, Маж бен цига гуш хӀума ям яц, суна хьаьнга хьовса дахкаш. Хьан гуш YouTube чохь полный видео ю шуна, интересно. Эр ду, иншаллах. Вай цхьа ши ма хьуьйчарна, чёрт дукха натурально, ну. И цхьа баьрг даима цхьа таьӀна ма хуьлу иза, нехан масех ма доккху хӀума ду. И цхьа отметка юьту, ши цхьа генетически. Доккху хӀума дац цхьа. Доккху хӀума ду, и вопрос вообще далар, и вопрос поднять дар дукха хӀинца вай ша дерш вай, нохчий дукха вай. Цкъа шича мегар яра, маьхча мегар яра аьлла, дага а деаний шуна цхьанне. И вопрос далар ма ду доккху. Хаттар дала век хьуна дай, нохчи вукху и хаттар хьакхиаш, СМС хьакхиаш, веш. Йо вай язйина, ю ша майрачо шичен маркхе ца магадо шен, мегаш ду дац аьлла, хаттар дар ма чухса. ХӀуманаш цу юкъе туса ца деллахь, нормально дӀалелош Ӏаш дара тхуна, бусалба дин леладан бохуш ду. Къайленаш гучуйийла кхунца ду. Бусалба дин лелош ца хилла. Нийсо. Дахили. Гучу ца йолчу, оказывается, из бусалба дин чохь ца хилла, сом ца хилла, да, мел дерг. Цига подсчёт подбить дича, аьттехьа даже дуй. Муртад олий цара хьо ца хилла, в то время хилларг цхьа а хилла вац цу юкъе дуй. Вплоть молла велахь. Ша Ахьмад-Хьажа а ца хилла оцу чохь. Давай, хӀинца святой, святой хӀума тӀе кхойди, Абак, давай. Шичий, маьхчий юьйцур яц хӀинца, хьакъости. Йишига а ца йина забар даже, цхьа а ойла а ца хилла, доттагӀчун йишига муха бар ду, ойла муха хир вара. Иштта хьалкхийна ду-кх вай. Турецкий. Наш полный ислам. Турецкий эфир. Вай дуьйцу гӀаш дӀа а бахана, дӀакхаьчча, цо цӀока аьлла, шайна мача е аьлла, мача я кхоам бу кхара, куйнаш дина бохуш, иштта баснеш юьйцу хьан ма дена вайна. Вайна конкретно 85% адам дийа а дуьйш, мел верг валаш верг насиловать а веш, хьан коча тесна ду иза. Тахана хьан гучудилла дилладала-кх хӀуманаш. Къайла ма ца доьду, аьшпаш къайла ма ца боьду, церано гучу ма бовлу. Цу баханчарна дуьхьал цо ялийна Ӏайша хаарийта, цуьнгахь цуьнан шича, цуьнан иштта цхьайтта ду. Е цо хьалха бахана хир те, цо хӀуттер ду гурбалле. Валла, мича ховш цига вообще даже близко хайна а дац кӀоргера хӀуманаш. Тахана кхара дуьйцуш дерш ца го хьуна уьш. Тахана дуьххьара дац хезаш санна, тахана тӀеоьцуш санна, хета-кх суна, хӀунда аьлча дин дуй хьан дуьйцуш. Просто вот ознакомление, реза вуй хьо олуш санна положение ю-кх аса пхьармаца кху чу йинарг юй. Тахана хӀокхунна боху хӀун ду церан, Абакар? Абакар, хӀинца бусал, хӀинца иймане вохуш ву-кх ада, вуй, Абакар? Вай, со ву бохуш Ӏийна-кх, со ийман чу ву бохуш, оказывается, суна Дала къинхетам бина хилла-кх и кӀорге дӀа ца вахийтуш ду, дика ду, ма а хайна. Во все тяжкие пустился бы ты иначе. Грязь. К нам бы всё залетал бы день дечу. Грязный. Иштта ас воспринимать деш дерг примерно цхьа пенси вахча гойн тахана аравала керт хьовза, керт ца хилча, цхьана квартира чу хилча, цхьа а кхин спорт еш ца хилча, дивано дӀа ма лаций, тӀаккха кхин уза ламаз деш хилча, хотя бы охьатаьӀна, хьалатаьӀна, цунах гимнастика а хилла-кх, цхьа пайда бу-кх бохуш, иштта воспринимать деш коьрта чу хьийзина ас, кхетий. ТӀаккха ас даже аттахь, бисмилла олуш доьшуш, чисто память хьайн мелла а сохранить ца дайта. Нет, чтобы эцу газет хӀума а ца йоьшуш хилча, аса обязательно деша деза бохуш. Иштта пользанаш хетта суна, кхетий. Я тӀехьара деш, я вообще даже не знал близко. Давай, хьо с самого начала заблуждение хилла. Баки, гучудаьлча цхьаммо аьлла бан, дӀадовла вайн массо а буддисташ хилла. Хьо ламаз деш ца хилла, гимнастика еш хилла. Дер дац вай. Эцу хӀуманна иштта воспринимать дара-кх ас, хӀунда дезаш, иштта сайн коьрта чу, иштта цхьа сайна, наверное, для этого иштта дуй цхьа полностью дӀа ца лацийта, ас всё равно обязаловка ю кхин уза. Двойной пенсия, цкъа делахь гигиена ю, эцу хьайн куьйгаш а юьхь хила еза, юьхьа, короче, тӀаккха юха хьайн гимнастика хила, иштта воспринимать дина ас, ас бакъдерг дийцича. Ӏарбой шайн шичошах жуьгтех мел тера бу ала, уьш бу шаьш лаккхара хеташ, хӀорш бу. Да, кстати, избранный хӀорш а бу, избранный уьш а бу. ХӀара избранный нах кочара бер бац, тӀехь вайна. Абак, ду шун вежарий. Абак, хьо физкультура еш ву. Абак. Абак, Ялла, бакъдерг дийца. Маршо, Абади, ма дара дийца къаьстала, кхин сов эцу. Школе волуш, кхо марха кхаьбча, доккха хӀума а хеташ, школехь доьшуш болуш, кхо марха кхаьбча, доккха хӀума а хеташ. Кхо марха кхаьбча, кхо марха кхаьбча, валлахь, дера валлахь, дера валлахь. Абак, вайшинний дуьтур вац. Дала вохуьйхьа, Дала вохуьйхьа ваша, Дала вохуьйхьа. Дела вазур, Дела вохуьйхьа, боккха бу. Эхь кӀай ву, кхетахь, цхьа дика ца хилла оцу бусулба дин чу. Абак, зикар дина я, цкъа чӀогӀа зикар дина я? Дагат луш ду постоянно. Дела дуьхьа. Дац, закат там. Закат, он бакъдерг деза, гӀурба, кхидерг, хӀума, я соблюдаю, къамел дац цунна. Закат ас даже арахь воьдуш сан гича а ло. Хела ло. Зикар дина, бора, зикар, зикар дина. Зикар ца дина, ца дина, бакъ ца дина. Ну, мосхайн присутствовать, дуккхуза присутствовать дина. Хаза хета, да, стон зикар. Даже хьалха вай магнитофонаш йолуш, даже целый кассета, овш сборникаш хилар сан, овш зикарш суна тахана а дика хета, Далла хета. Ас хӀун боху, ламаз деш хен гимнастика дагахь хилча, зикар деш хенахь, оцу спорте воьдуш, спортзал чу воьдуш санна, Ас конкретно кӀоргера цигахь состав чӀогӀа цара всё равно юкъе вайтуг вецар. Иштта нет, нет. Дукха чересчур запятнанный. Палёный вер бу. Да, да. Заправки, Абак, заправки саций, сай шокъ ичха датта Советский Союз зикр. Нах гӀазкхи барахьиш. И зикрах болу цхьаболу нах гича дац, анди ма хуьлу уьш, постоянно уьдуш жижиг дууш, уьдуш жижиг дууш. Кхано, кхано, Абаде, кхано, кхунах цхьа хила дац, оцу регби дӀабала ма дика хир бара уьш. Цигахь бовдур бара те уьш, и дагадогӀура суна. Сумо, сумо бахийта, сумо. Япончий. Сумо ларор бацара уьш, монгол. Уьш именно дуй, цу муридах кхийраш бара уьш. Муридах кхийраш бара уьш. Ноябрьский турнир ма ю дӀайоьдуш. Зикар деш а лелош шаьра цара специально а цӀено дича, а анаш подбирать деш. Цу чу а тат доккхуш, дикка, чтоб выдержать, анаш чӀогӀа деш доркуш, чӀогӀа соблюдать деш, ма ду, хӀунда ца хи. Абак, цӀено дика деш дац. Хьо арахь уьйтӀа лаьтташ, цӀено уьш гур-гур, гур-гур бохуш дац. Конкретно мощно цӀено хилча, ког чӀогӀа тоха цара всё равно шовкъ еча. Суна резонанс хуьлу те, Абаке, резонанс хуьлу. Цигахь цхьацца вообще он там едет, иштта цхьа лазар догӀуш санна, иштта беш гина суна царна юкъе. Шовкъ олуш, шовкъ йогӀуш, шовкъ. Шовкъ йогӀура царна, Абак, шовкъ йогӀура царна, шовкъ. Шовкъ йогӀура царна. Цуьнга хьожуш а дац, но бакъдерг дича, суна иштта цхьа дегӀан гӀозза зуз дайта цара дуй, делахь, суна-м догӀу ца хаьа кхечарна. Суна чӀогӀа ас воспринимать чӀогӀа дан ас дуй. Цара даш хаза. Чу диза, чу диза, вай деш, из именно хьажи, из вирд хьатӀалаьцад вай, тӀарикъат. КхидӀа хала хьамди, Къорас лаьцай, кхечун хьамс лаьцай, хьам хан дац хьуна вай хьажи вирдехь. Вай зикристаш олуш, кунта-гӀаджийций олуш, цхьа хьамаш ма дарий цара дуьйцуш керста нах. Из вай деш тӀелаьцар, тӀелаьцар леладет, хоза леладет, дика леладет, вайнех Ӏадаташ лорадеш, цхьаккха Ӏарби хьама хьа ца дайташ вайн, дой, и да, дацар, Абак, суна хаза-хаза, Абак, хьуна дага ма догӀу иза дика, ваши, хьуна дага ма догӀу иза дика. Вай ханара ма дий вай, цхьана ханара ма дий вай. Хоза дин ца болчу, хоза, цхьаккха Ӏарбицарний хьама доцуш, я сийлашцарний хьама доцуш, вай, это наше было, вай дара-кх и. Кто? Мала хан ву? Северный Кавказе. Дош хӀун ду ца хаьара, унца Аллахьун Дела, Дела, ламаз деш, единственное, Ӏарбо маттахь дара, деш дара иза. КхидӀа дерг цига массо а хенахь Делига доьхуш хиларх, устаз, Делаш, иштта. Никакого отношения они не имели к арабам. Никакого отношения. Абсолютно. Баркалла, фиг. ХӀун боху, баркалла, фиг. Фиг боху, хӀун ду те, да? Кхаьчна царна. Фикум. Баркалла фикум. Офигенно. Баракалла фикум. Олуш, баркалла, фиг аьлла хета, фиг. И фиг вам боху ду. Офигенно. Тесла, я, ахила, а муштя, иза дацар, я, ича Аллах дацар, я, ванех дар дацар, Дала мукъалахь, Дала дер хӀуд вай, Делах тийша ду вай. Лучше салам алейкум алар просто. Я говорю, буддист бар вай, ламаз медитация яр вай просто. Да, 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 да. Просто, да, да. Абади, да. Абади, вайниг абсолютно алейкум дар дарий. И салам юкъа ду, ду. До обеда рузбан, после обеда гужбан. После рузбан, гужбан, я, хвайдер. Издер хвайдер. И всё. Кхаьмдатар да, лакъал хала. Шен динца вахаш волу, шен муридех вар, лерти зикри вар, шен лерти зикри вар, шен динца вахар, муьлхха а догӀу, шен Ӏилма Ӏамадеш вар, Ӏилма Ӏамадеш вар, кӀант вар, кӀант вар, царс, цу зерти зикри болчу наха царна ларам бар, хьан аьлча, они выполняли свои какие-то функции, там, саг банчул тӀаьхьа дӀаволлуш, кхыдар, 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 и всё, там всё было чётко. Это приняли мы, и всё. А дальше что потом появилось, это уже, я не знаю, я не знаю. Абади, шу кегий долчу хенахь салам лорий аша, Абади? И салам юкъа маца даьлла? Салам, салам лора, и салам алейкум аларх, ассалам алейкум олуш децар, салам алейкум аларх. И юкъа маца даьлла хаьий шуна? Салам алейкум, ва алейкум бохуш дийцаш дара-кх, саӀайкум, ва алейкум бохуш, прихожие, иштта хилла дара. Иштта дара-кх, дера, дара-кх, иштта дара-кх иза. Ну, например, суна хӀинца, я, например, помню, дикка суна дагайогӀу, 71-й, 72-й год, оцу хенахь иштта луш дара-кх, это я помню. Абак, и юкъа маца даьлла ца хаьа хьуна, ца хаьий? Это было не везде. Суна на моей памяти, хьо цхьа шича вахча, я маьхча волчу вахча, я юртахь а суна-м ца хезна и саламаш луш. Ни 80-е, ни начале. Маьхчашка цаьрга уьш луш децар эцу Ӏуьйранна тӀе школе цига. Ну, хьо вообще хьа гергарчу наха хьашал, хьа гергарчу наха хьашал вахча салам луш дацара-кх. Эксперт, где-то в 90-х, началось, конец 80-х. Эксперт. Муридаш ди, шал дахьа салам лур. А обычный вай марш вогӀу хьо. Марш вогӀу хьо. Тезет вай, тезет доьлча хенахь. Тесла, тезет доьлча хенахь, вочниг хьалаллаш, свободный, и салам ца дало царна. Салам дала деза. Вот оцу тезете иштта цхьаъ воккхург хьаваллалц. Именно и неудобно долуш дац, баккхийчаьрга и салам дала, воккханиг хьаваллалц собар деш хан дагайогӀу суна даима. Баккхийчу нахе салам дала. Это вообще не было. Где-то в 90-х началось эта мода постепенно вытеснять маршал этим саламом. Всё. Как раз после Первой войны это началось, вот это среди студентов это начало распространяться. 90-х децар, суна, я не замечал так это, 90-х не было такого. Муьлхха а дохкуш саг царна сердик юьтур, ирдик юьтур. И всё, я не имел, ну, салам дал. Ассаламу алейкум, я боху саг. Мне статус не такой был, чтоб ему салам дал. Ӏуьрдиг яй, из олуш дара кхой баккхийчаьрга цхьа а кхин. Да, да, дика хилахь, да, дика хилахь, ваши. Марша вогӀу хьо, ваши. Валур, и всё. А это, салам, это было сугубо там между своими зирти зикри болчу наха и къемарка дацар. Даже цӀе ам ца яккхар церан баккхийчеран цӀе а. И ма дай цара жахӀилаш хилла. И цхьа хаа ма хаьий ша деге, да? Суьрдик яр, дедик дар олуш хезна, в то время юртахь ас баккхийчу нахе. Юха цара марша вогӀийла, марша олура. Цхьа и саламаш, это действительно цхьа узкая группа или какой-то особый случай просто. Да, да. Тхо доцчохь Дала везийла олура. Во, Дала везийла хьо олура. Дала вохвойла хьо олура. Маьрша лелавойла хьо олура. Да, да, дукха вахийла, дукха вахийла. А это сугубо было там узкий круг, который салам тиллаш ду хьан. И не каждому этому давали эти салам даже. Видите? Вот так было это. ДӀадолалуш даже, дӀадолалуш, салам, вуй, чу, човха а вар даже, дуй, цхьаммо делчи салам воккхачо, дуй. Вуй, юьйцу даже. Цхьаммо, жимчу вообще дилла йиш йолуш вацар, а зударий салам далар, ну, вообще страшно хӀума ду, вообще, да, ца хӀу дуьйцу. Дага а догӀуш дацара иза, вообще даже, что такое может быть. Тесла страшный, страшный сне, да, да. Вообще даже как нечто вообще невозможное воспринималось, даже думать, что это может существовать. Да, Тесла. Это как-то чуждо считалось, как может женщина «Ассаламу алейкум», «Алмасик». Это было как-то, ну, это не, вообще представлять, тахана санна аз даже вообще цхьанна коьрта чу догӀуш я цхьана хиг ду аьлла а даже дагахь хӀуманаш децара, хӀуманаш дуй. Массара шайн-шайн хеззаг, ждите, салам олуш, 81-й ду, второй год. Тхоьга суьйли цхьа зудий мотоцикл тӀехь хьадеача, оцу суьйли зудчо ван а воьссина, салам алейкум аьлла, салам делира тхан дега. 81-й год дара. Ну, из суьйли всё-таки. Они давно. Ну, цу хенахь, оцу хенахь хилла тӀе хӀума бара, ала гӀерта. Оцу зудчо ван а воьссина, со цецваьлла, да? Уьш деана ма ду вайна дира чу удивляться. Суьйлаш вайна юкъа даржийна ду, цара вай оцу тӀе ховшийна а ду, цу тӀехь вай прокатить а дина ду. То есть это я так и называю его суьйли. Разговор дац, нисло эксперт. Ашхад булайдах, дигдар дин дац цига чуьра хьаьжча. Валлахи, биллахи, таллахи дин дац. Ваши, Дела возур дин дац. Дигдар ма дин дац цига чуьра. Они нарушили наши устои, наши порядки, наши обычаи, наши традиции. Цигара хьадохьуш ма ду иза. Ну, надо быть немножко умнее, кӀезиг хӀумачара доху, хӀун доху? ХӀун къамел ду иза, фу салам алейкум ду иза, фу иза, фу къамел ду иза, дӀавуьжча, хьавуьжча, бераш кхалнах салам тийлаш, мара бетташ, вот иза, вот иза. Вайнахана товш хӀума ма дац иза. Вай деш тӀелаьцна хӀума дац чонаш. Ашхад булай, вай дай вӀашагӀлийта, цара тӀелаца ца гӀерташ. В те времена даже мулакрати оцу Дагестане Ӏилма Ӏамо, знанеш хьаэца а оьхуш, рузбане а оьхуш, хан ма хиллий вайн суьйли махка. Это ещё хӀинца а дац? Со дуьнен чу вала ещё хенчка. ХӀинца а дац, кхин простойнаш буьйцур бац шуна, хӀокху чу бу ша-ша, бусулба инзар стаг ву бохучо, раз-раз аьлла ваӀдеш, тӀе ца лоцу масийтта, дац, ца го шуна, дац, простойнаш нах буьйцур бац вай, хӀинца а ма дац иза тӀелаьцна. Адам лаьцна дац иза, и лоцур дац. Сайн дин мел. Валлахи, биллахи лоцур дац. Сайн дезаш лоцур ма дац, ма дац, аз яхар дерг. И даже и 6 шо, и шо, 6 шо кхаьчча, нехан магош хилча, шена и вопрос задать дича, а шена уже ца магош, ца гина хьуна жоп бохуш, хӀинца лаьцна дац иза. ХӀинца вай дуьйцуш долу хӀумаш, и вайна гина хӀумаш ду-кх, ша дерг. Шена лаьцна дац, шена лаьцна дац, но хьуна чу дуьтуш ма дуй, ду, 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 да, да, да. Динийчу царна дифа ца ховчу ханна дилбеш хьабаьхка вай дай. Динийчу агӀан дифа ца ховчу ханна. Делах ерш ца тийсачу ханна вай Делах тийсаш хьадаьхкад. ТӀаккха хьа а баьхка ерш хача элаш вайн дехар гӀерташ бу ерш, закон оттий гӀерташ бу ерш, вайн эздел Ӏомаде гӀерташ бу ерш, вайн гӀуллакх Ӏомаде гӀерташ бу ерш, мишта гӀерташ ду Ӏомаде гӀерташ ду ерш, мишта хӀун лела деза, дезалшца мишта лела деза, хӀусамнанас мишта ваха веза, нанас, дедас мишта хила веза, кхидӀа агӀор Ӏомаде дезаш ду-кх, дадалла цунна ма сий дайна вай, вай дай сий дӀадаьд вай. Аша чу бале вай деш, наношца мишта хила веза, хӀусамнанашца мишта хила веза, берашца мишта хила веза, лохашца мишта хила веза, мишта Ӏаха веза, мишта хьалагӀатта веза, динца мишта хӀоттаза дан, хӀун къамел дан иза дан, ерш жи, ерш жи, йовсур жи хе яхар йовсур. Вайна хӀун метте внедрять де шай, ислами, мислами, кхайарижи, кхайарижи, дукха ма езаш хӀун метте лелаш, хача элаш. И валлахӀи, баллахӀи, ерш къорда бей, глазу къорда яц цу, там боху, боху. Абади, представь, де полностью на 180, 190 градусов наоборот перестроиться де бах цара. Мел дерг дӀа а даьккхи, заново кхидерг, церан дерг хьаэца бохуш, хӀума ду-кх вайн тӀедеана. И потихоньку. Кхочуш дац. Никархо вуй кху чохь? Кхача ма кхача. Никархо вуй кху чохь, бо, хеттар дан, шу, салам алейкум. Шайдар мишта йилла дузу лерг? Дитал шой тхо. Тхо тхайдар хьанийсде, хьан хьаметта оттаде, цхьа хьан бедду оха. Дитал тхо. Оставьте нас, ради Бога, в покое. Бийша, Ӏарби дийша, д. Де бийша, б. Лелдай шай д. Шай Дела пайхамар шун дика хьан мега цӀо. Тхай д болуш, хьадаьхка нах ду тхо. Тхай Делах тийша, тхай Дела волуш, тхай закон долуш, тхай порядок долуш, тхай устои долуш. Мила ву шу Дела? Йо, йо. Дела мила ву шу, Ӏабади? Тха Дела, тха Дела, тха Дела яхьа? Тха Дела ма ву яхьа? Я. Я, я. Тха Дела лакхе вару, лакхе аддас, я, дерриг сиглийнаш, лаьттинаш, кху мол долу хьан хьакхелла волу Дела. Генаш, а? ЦӀе юьйцун. ЦӀе юьйцун бу ас, цӀе. Дела яхьа цӀе, оха Дела аьлла цунах. Ну, Дела бо, хӀун ду, хаа ма хаьа хьуна, да, суна ша, да, Къуръан чохь шен цӀе ма яьккхина. Вайнах, Дела яхьар куц, а ма Ӏам дел, Дела яхьар куц, вайнах, а ма Ӏам дел цу деш. Къуръан чохь шен цӀе ма яьккхина цо, цӀе ца яккхо. Ой, сабар де, сабар. Бамба ву моьтту веана. Бамба ву моьтту гости веана. Дин дийца. Яра ма вац ша дин хууш. Ву йоу бохуш, веана вохуш. Йоу. Курма бийцалаш. Яра ма вац. Яра ма вац. Ша дин хууш. Тхуна ховшег, тхуна ховшег, Дела луьцун цӀе хьайна хаьхкхе гийца, тхуна кху ца хаьа. Дела боху гу ду, Дела боху гу ду, аьлла. Дела боху, Аллах боху, Аллах. Дела долу дуьне яра мел дерг кхоьллинарг ву-кх. Я мел долу дуьне кхоьллинарг ву-кх. Нохчийн маттахь цунна, эс дашана, вери, разбор ен цунна, синтаксический, семантический разбор яло нохчийн маттахь. Бог боху ду-кх иза. Дела боху. Отец дня. Айди хьен разбор е, Бамба, валу, полный разобрать е, айди хьен. Хьанна хӀун дуьйцуш ву ца сан? Ца аз дика дац, видимо, жима доьссина таро ю. Давай, вай ца хьалхе долу хӀуманаш дийцирий вай? Хьалхе долу хӀуманаш дийцича, мелла вала. Аз дуьйцу. Салам ца делли, хӀара ца делли шу бохуш, цхьаъ дуьйцуш ма барий шу, дац. Аз дӀадийци шуьга муха дара хьалха. Хьан дийца? Хьалха хилларг дийци вай? Давай. Хьан тӀедуьйцуш ца хууш санна ма дийца, тхо ма ду хьалхара донца дӀадоьлхуш бамба. Ахь ца дийцуш ца хууш санна ма дийца тхо. Тхона ца Америка открыть еш вацара. Лет по 45 ду аьлла хета суна шуна. Дуй, кхин дуй шу цо? Ерши коммунистический ум. Ма шу да, по 45 дуй шу, да, ца шу воккха ву. Ду, по 45 дон, хьан дийца, по 45. Самый большой атеист. По 33 ду. По 33, как раз экзистенциальный диссонанс хуьлу зама ю иза, дац, шу дӀа а дахана, иштта, тӀаккха аз дуьйцур ду суна сайн дагадогӀу. Диссонанс шу ара ма ца ваьлла. Ялсаманехь хир йолу возраст яц, ялсаманехь хир берш экзистенциальный состояние хир бу. Аха, хир бац, экзистенциальный состояние хӀун ю хей шуна? Философский. Да, ни здесь, ни там, не понимаю, кто я, где я, дукха цхьа шайн личный убеждение. Да, да, да. Когнитивные, экзистенциальные состояния разных, что есть, мел-мел хӀумаш дац шуна. Цундела хьалхара долу хӀуманаш шуна кхеттал хӀумаш ду, хьо ахь дийча, ас дийча дац, вай кхетар ма дай цунах, вай дайшца связан ду хӀума. ХӀинца аша боху, вай дайша салам царна ца лор, хӀокхуьнга ца лор, вокхуьнга ца лор боху вай. Дуьйцу аша, дуьйцу? Бамба, али вала хьо, ала гӀерташ дукха вахарг. Ну, со хеттар деш, ну, хьажал шу, Например, стенна дац ца лорах цхьа а салам, Ӏалам дацар, тхан гергарчу нахана юкъа а дацар, шичошна, махчошна юкъа а дацар, лулахошна юкъа а дацар, де дика дийла, буьйса дика хила, Ӏа дика йойла, марша Ӏойла, марша вагӀойла. Всё, чеченский лад был. Ассаламу алейкум нам пришло после этой первой войны среди студентов. Это зародилось, вот эти мускусноволосые ребята начали это продвигать. Собр де, без определений. Мы сейчас о фактах говорим, без определений. Я помню 70-е годы, да, начало 70-х годов, я помню досконально. Салам луш дар, дӀабоьлху, схьабоьлхучун. Ахь дуьйцуш дерг, в 80-х годах это в моду вошло. Куьг ца луш, марбетта баларри, я это помню. Юха, тӀаккха зуда луш дар салам дац, тхан ден, нана, суна дагайогӀу, елле дац, салам луш цо зударшка тезетахь дац, йо. Кхетий шу, и это нежелательно, бусалба динехь ду, зударшка аз салам кхийдар, зударш зударш ду, а гаршнеха иштта нежелательно хӀума ду. Ну, то есть, и, в общем-то, не соответствует традициям ислама. Кегийчу нахе лучо шена Это не соответствовало нашим традициям. В исламе как раз-таки это приветствуется, и наоборот, говорится, шайн ма хилла салам даржаде, Бамба, о чём ты рассказываешь? Зударш салам луш, кху юрт тера те аз ду. Чечнехь ма эри. Ага, ещё раз говорю, зударш. Да, сан нана ма яцара салам луш, сан ден нана яцара, сан нана нана яцара салам луш. Боьрша саго, хьажа, хьажа, боьрша саго, ты, значит, плохо относился. Боьрша саго, Абади, перебивать салам луш ца хилла, и это в исламе не приветствуется. Ещё раз говорю, когда вы говорите, ссылаетесь на том, что распространяете салам бохург, приведите мне там дальше, короче, пояснение, шуна кхеттал хӀума ду шуна, зударшка салам распространять, да, иштта цуьнга дуьхьал далийта, цо дуьхьал далийта. Зудари бусулба буй, Бамба, зудари бусулба буй, бусулба буй зудари. ЛадогӀа, а, бусулба зудари буй. Зудари, если бусулба балахь, распространяйте среди мусульман салам, аьлла ду, Бамба, ма тхуна ца хууш санна ма дийца ахча тхуна уже довзуш а дерриге. Хьажа, собар де, ца довзуш шуна, шу хӀума гина а бац, шу цхьана колхозашкара хьала а бевлла, шайн. Давай, вай, юха высокомерный къамелаш ца деш, колхоз, не колхоз. ХӀара колхоз, хӀара чохь ю колхоз, дац? Или пожизненно, иштта баккъала ала, Дала дийца. Гучувелла хойш. Ӏандойх дукха, дурш салам луш, и зикарш до цара. Массо а вай буьйцуш болу цо бамбас буьйцурш а берш, оцу Ӏандойх, оцу агӀорхо чу деана хӀума ду шуна. ДӀавала, кӀург беш, оцу агӀор, короче, чу деана хӀума дуй. Милла хӀума, хьажа, ещё раз говорю, 70-х годах сайн денана суна дага йо, стаг яри, да. Зударшка салам лор. Тезет, хӀинца санна эту я картину помню, я со цецваьлла, дац, тезетахь зударш йолчу, аса цо салам делча, цуьнга бухара хьа луш, дац. Цуьли юкъа худи бо, цуй худи бо, нохч худи бо, нагӀо. Сабур де, 70-х годахь эцци башша делахь, кхин а дац, хьо цец хӀу аьлла волуш ву хьуна цара, хӀу аьлла дага а ца долуш. Дийца ма дийца. Сан кхетам болуш хилла, кхетам. Кхетам ма дийца хьо, хӀунца хьайн 45 ду бала, математика юй жима. Цара хӀу дийца, зударшца тезет вахана хьо, зударшца юхе иттина тезет вахана хьо. Шу ду боху ас. Ма дийца хӀуманаш аьлла. 45. Троллить ца беш, Ӏа тӀе троллить бан ца А я старше вас, аьлла аса. Старше ву хьо, мел друг друга слушать. Мел хьо старше, 70 ду хьан, 80 ду хьан, мел ду хьан, да. Со 70-х Бамба, при чём тут этот возраст? Ворона вон 300 лет живёт и кроме кар больше ничего не знает. Возраст ни при чём. Главное, что у тебя в голове, как ты думаешь, о чём ты думаешь, как ты анализируешь информацию. Отличать ложь, лицемерие от честности, от всего остального. 70-го года ву баха, он 70-го года бабушкин юхе. Ца боху аса. 70-х годах боху. А какого года ву хьан? Хьан хӀун бала бу со, какого года? Вот, вайна, хьо кхуза баснаш, хӀун йийцахь кхуза баснаш, ма йийцахь кхуза, баккхий берш ма бу кху чохь. Сабур де, ну, это, муца, со эш бучу хетон, абак кора, милора. ХӀун де, со эш бучу хетон. Советские времена атеист ма ву. Ты даже Да, атеист волчун. Словесный портрет гоксун уже, дуй, Булат. Булат, алам, Булат. Спорить не стоит с этим человеком. Дийца со словесный портрет, дийца. Шу юз, ар юз. Бусалба мас бена вайна хьа. Ну, грубо возьми, пусть будет 500 лет. А до 500 лет что мы, как мы занимались, какая у нас вера была, кем мы были? Удут, адут. Бади, собар де, атана, 500 лет, ца тоьхна. Ас просто со вистхуьлуш, Абади, Абади, со вистхуьлуш, води хайони. Аццун вад. ХӀинца хьайла цо, хӀинца хьайла цо, чуп, тӀетаӀияш хьайла. Хьала, хьала, хӀинца. ТӀетаӀиял, да, тӀетаӀиял. Мечо, уже тӀетаӀийна цо. Собар де, акхо дийш де, гуда сон, хаза ца хезна. Миллиш, мах ца геч, мах ца геч, это, Лошан, дош ца хидош. Собаре, хӀун боху, Абади, Абади, хӀун боху, хьовси вай цо? ХӀун боху, хатта цуьнга, хӀун боху, ала? Хьо хӀун лууш ву, ала цуьнга, Абади? Хаян саг ву, Абака хаян саг ву, со хаян саг ву. Всё, всё, Абади, да, собар де, молодой человек, бистхуьлуьйту вай. ХӀун боху, хӀун дезара хьуна? Марша вогӀийла. Собар де, Абади. Дика ду, дика ду, Абади, собар де, цхьа жимма мацара собар де, цу боху, хьовси вай цо, собар де хӀинца. Абади, хӀара ву, Абаку, маша чо ду шу, со хаяьлла саг ву бохуш ву, маша чо ду? Ас баьхьара хаяьлла саг, ас баьхьара, ас баьхьара. Ас баьро хила сан. Цо ша бохура, цо ша бохура, хезира суна, да, я же разбираю. Со хаян саг, хаян саг вац, воккха саг вац, хаян саг ву со. Воккха саги, хаян саги, это разница большая. Вайна, ну, понятно, понятно, эта категория уже, да? Понятно. Больше полвека, что он больше полвека. Оставим это дело. А сабр делайте, а сабр, да, дайте мне, доскажу я до конца. Ладно, хорошо, хорошо. Кут-Хаджи беда олаьжна бийжа вай лорлош, вай даьш лорлош, хьабаьхка олаьжна бийци? Б. В каком году они были? Когда они к нам пришли? Как это пришло? Откуда пришло? Как это было? Как это происходило? Мы должны же знать, как, к чему, как. Так же? А дальше. До этого, значит, наши предки ничего, ни в чё не верили, там хӀумах тийша ца тийша, цхьа Дела воцуш, хӀума доцуш, я къахетам боцуш, я безам боцуш. Абад, Ӏадел да, хӀун оьшу боху цо, хӀу вай вардайшкара, хӀун оьшу цунна, хӀун жоп оьшу вай, хӀун къасто лууш вай? Миллион ислам дин вовшах тоьхча цаьргахь хир доцуш долу жоп ду-кх нохчаллехь. ХӀун жоп деза цунна? ХӀун хатта лууш вай? Хьан хатта любое время. ХӀун ду хьан хаттар? ЛадугӀа, ладугӀа, ладугӀа. Аз яхча ладугӀа ма дукха ас. Аш цхьа ца оьшуш долуш дуьйцу, аш цхьа уьйр целый двухтысячелетний цхьа история ши дӀагӀуьттуш. Конкретно делла долу хаттаран коротко, хаа, жоп хуучо, ца хуучо, Ӏад Ӏа ца хуу. Историш ца юьйцу хьуна, тхо анунахаш дуй, тхо инопланетянаш дуй бохуш ца юьйцу, шена ца хаьа. Ас иза анунакаш аьлла дац. Анунаки. Ас а аьлла ца боху, Абаде, со хӀинца бен чу ваьлла вац ас, вообще бар. Ай, хьамал. Историш ца юьйцу, хемаш, хаттар даш, вистхилай шу ши, къамало. Абаде ше вистхилийта, вистхила, со ма ца боху, Абаде, ас вообще бохург дац, хьан юккъе суш иштта хила а бохург дара сайн, вистхила. Ай, 300 лет, бака, эс де хьачин бен бац, 300 лет всего. Мы приняли эту веру, которая нам Мы никогда её не принимали, никогда. Ни один чеченец в истории не принимал эту религию. Ни один. Чеченцу, как он рождается, хватает за его пипиську, отрезают её и выбрасывают нахрен. И говорят: «Иди, там, где родился, там и пригодился». А? Хьо цана чу вен, а дай силы хир бу, цундела ты не знаешь историю чеченцев. Ца хетаро со. Я не знаю историю чеченского народа. Я не знаю историю чеченского народа. Ты хочешь со мной подискутировать насчёт чеченской истории? Давай, твоя минута пошла. Я тебе обещаю, что одна минута твоя и вторая минута моя, и всё, ты больше не будешь говорить. Давай, пошла твоя минута. Истерить он да, ца хетаро, чё ты орёшь-то? 55. Давай, минута пошла. 54. Объясни, объясни. Кто такие чеченцы? Объясни. Минута пошла. 52. Хотя бы когда образовался чеченский народ, можешь сказать? Я могу сказать. Чеченцы — это те, кто Бусалба вац вообще нохчи, а вязало дукха. Йоу! Бусалба вуй? Бусалба вуй? Бусалба вуй? Нохчи ва вац он. Эзарё? ХӀунда аьлча аьлла соьга? Бусалба стаган. Хьан ваьлла ваккха, ладогӀа дика, йоу! Ох, соьга дика ладугӀур ду, ахь кхийтарё? Ахь соьга дика ладугӀур ду. Бусалба стаг вуй? Бусалба стаг вуй? Вот именно, бусалба нах буй, царах нохчаш суьйли олуш хила. ХӀунда хила хаьа? Бусалба наха виран тӀе яккха мегаш ду. Суьйли ши Ӏадат ду хьуна, зуда ялале виран тӀе яккхаш, кхетий, по исламу, нохчаш и ца лелийна. Бусалба вуй, хьо ву суьйли, кхийтарий? А? Дац бо? Цхьа проблема яц? Бусалба динехь виран тӀе яккха йиш яц боху. Къовсо гӀерташ вуй хьо, ю яц? Не, со Ӏадитас, вайши конкретно бусалба дин дуьйцуш ву, ас ицца хьуна бух балийна бен хаьа хьуна виран тӀе яккха мегаш ду аьлла хьуна. Хьан динехь, хьан дино хьуна виран тӀе яккха бакъо лой хаьа ма хаьий хьуна. Ас ицца и бакъо хьайна хьаялийна хаьа хьуна. Цундела ахь и хлеборезки и дӀаюкъара яц, ас и хьабалийра буй хууш бух. Цундела хьайн ека, хьуна эхь ца хетий, хьан хьадисехь ма-аллара, хьайн ну а гийца мегар ду хьуна. Ека суьйли, виран тӀе яккха мегаш долу, дин лелош долу. Ека, ладугӀуш ду хьуна тхо хьоьга. Виран тӀе яккха мегаш долу, бусалба дин лелош волу. Бамба, виран тӀе яккха мегаш долу, дин лелош волу. Хьоьга ладугӀуш ду хьуна тхо хьадийца. Тхо суьйли ду, а виран тӀе яккха мегаш долу дин тӀелаьцна волу хьо суьйли вац. ЛадугӀуш ду хьуна тхо хьадийца, хӀинца багош хаттий, ша дерш. Виран тӀе яккха мегаш долу дин дац и тӀе а лаьцна веана йолу. Тхо цериг ладугӀуш ду хьуна тхо ша дерш, багош хаттий. Хьадийца, бамба, о, тӀелоцу хьуна а мел бохуш. Хьадийца. ЛадугӀуш ду хьадийца? Ясан, ясан, ясан. Суна жин, суна жин ясан. Шун жин ца ду, виран тӀе яккха мегаш долу дин тӀе яцло. Шун ца ясан, суна ясан. Суна жин ясан. Езутун, и шишана, шен личный, шен родной вай, ШафиӀ мазхабехь хир ма вуй хьо, вуй, ШафиӀ мазхабехь ма ву хьо, вуй, ШафиӀ мазхабехь ма ву хьо, вуй, хьай дахарехь цкъа зина дина а ца деш хир, хир вац хьо, мангышлак, Тамбов там хьай. Шабашки оьхуш, хьай цигахь йисан йоӀ ялахь, яло мегаш ду хьуна хьайна мари, хаьий хьуна, хьай личный йоӀ ШафиӀ мазхабехь. Ахь зина дина дуьнен чу яьлла йолу, хьайн йоӀ яло йиш йолуш ву хьуна. ХӀа? Харц ду? А вообще цхьа книга еша яша дукха ислам динехь? Назови один труд, который ты... Назови, собади, собади, юкъ ма хису, собади, юкъ ма хису. Назови один труд исламский, который ты прочитал от начала и до конца. Назови один труд, просто одну книгу, одну книгу назови, которую ты от начала и до конца прочитал. Одну книгу. От начала до конца вай шорт юьйцур ю. Одну книгу, цхьа книги тӀеяккха, хьайн кхахкан цӀога ца йойча, эй! Йой, хьан деза оккхи кхахко ма дар долу. Цхьана книги тӀеяккха ислам динехь, яшан йолу, от начала до конца. Ислам динах лаьцна цхьана книги тӀеяккха. Просто яшан цхьана книги тӀе. Тавхид. Яккха цӀе. Яккха ма яккха сан, тавхид. Три основы. Дальше ещё хуй. Собр, собр, собр. Собр, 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 собр. Ахьсан мин тавхид. А яшан йолу книга луц. Сакхитирса. Автор мила яшан йолу тавхид книги. Да какая тебе разница? Дальше, дальше сколько страниц? Рассказать тебе? А? Мухаммад ибн Абдул Ваххаб. Алло, ни цацан эсахь вила вилан. Хьажа, шу обезьянаш санна дийла ма дийла, шу нохчи дала дац. Нохчи Ӏадатехь. Хьавеза, вообще нохчи дац дуй? Просто нохчи багар ма далийта, виран тӀе яккха. Что, дин тӀе кхотӀайнун, хезарий? Вообще нохчи багар ма даккхалахь. Виран тӀе яккха мегаш долу дин тӀе лаьцна хьаеана, кхотӀайнун. Хьо тхойн кӀездангалц Ӏамийча йолу. ДӀаелан, Дела да дӀаела. Аллахо хьалак йолу хьо, кхотам хьан йолу. Дала хьалак йолу хьо. Со хӀунда лаьа шу хьалак йо, хьан бусалба динехь виран тӀе яккха мегаш хилча? Со хӀун бехк бу? Хьан дезаш дукха даш? Со вуй бусалба дин хьукумат динарг, хӀунда хьуй? Со вуй динарг? Со вуй бусалба дин кхоьллинарг? Сан бехк бу шу бусалба динехь шу хьалабовла болу мазхаб имамаша шу виран тӀе яккха магдар, сан бехк бу. Шун сайн зуда елча, цунна цара цунна тӀе яккха елла йолчу, цунна тӀе яккха магдар, сан бехк бу. Ас ма гина дуй? Ткъа йовлийша дедаш йолу да. Шайн тешам гучудаьккхина дела ца вала шу, кхетий, шайн те сущность, шайн бӀаьргаш йоцуш, шайн къотӀалгӀа дегӀан сущность иштта хьан гучуяьккхина дела ца вала шу, кхетий шу, кхин цхьа а бахьана бац шу суна лера. Шу я бусалба яц шу, я нохчи яц шу, цхьа а хӀума яц. Шу кхахьтинарш ду просто, кхетий? Шу кхахьтинарш ду. Тхан гӀазкхашка дойтур ду ас, кхара Ӏарбошка дойтур ду ас, кхара туркашка дойтур ду ас, кхара европейчашка. Шун барз хуьлу яц, хьаьнга дойтуш, кхетий шу? Барз хуьлу яц шун? ДӀаяла, дӀа, вообще ек ма екъа цигахь. ДӀаяла, де дӀаяла, да. Витиш, хьайва, витиш, витиш. Сабаде, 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 сервер, сервер, хьан мас вуьйр ду кертахь лаьтташ долахь, мас вуьйр ду? Спасибо полностью. Цхьа вуьйр яц я? Хьо бабин цхьа шиъ ду ма чу со кертахь лаьтташ цхьа шиъ вуьйр. Хьан цхьа вуьйр? Иштта хӀума ю я? Хьан хӀу бала бу? Бала бу де, сан ала, бусалба стаге, стабильно кертахь лаьтташ, сан бамо уьстагӀ ма бу хебеш, хаза гӀоп аьлла, тӀе а йолуш, ецтан, кхетий, шен тренировка я, бусалба стаге, тренировка ю, кхетий, бусалба стага спорте хила веза, шу спортике ю, шу бусалба стаг, кхетий. Со шайта хӀунда ду хӀета, бусалба дино ма дуьйцу, со хьоьга, со хӀунда ду шайта? Текхамаш бусалба дино ма дуьйцу со. Со сайгара дуьйцу ма вац и. Цхьа а теппар децан ца хилар са бехк ма бац бусалба динах лаьцна. ФикъхӀах, шарӀах лаьцна ма ца бац, цхьа тептар дешна. О, дешна долу цхьана тептаре цӀе ала, ма ца бац, хӀе. ФикъхӀах, дешна долу цхьана тептаре цӀе ала, хӀе. Да ма дац, хьан цхьа тептар дешна яц, хьо шнек а ма йолу. Источник чу дӀаязъял, ручки, тетрадь хьаэцал, Ибн Къудама, том 9, страница 60-я. Если кто-то трахнул животное, то он не наказывается. Но это порицается. Но он не наказывается, поскольку нету прямого запрета в тексте. Хин дӀаял, хин дӀаял, хай, со дӀа чун дӀаял, дӀаял. Екма икан дӀаял. ДӀаял, дӀаял, дӀаял. Я, вот чужук, ё, аймайр. Хачи эл, ё. Ибн Къудама жуьгти ву, Шафи жуьгти ву, шен да ветан, Абу Хьанифа жуьгти ву, шен да ветан, ди са гиран тӀеяхь мегаш ду бохуш долу, евзучун тӀеяхь мегаш ду бохуш долу. Шен зина деш ша дечу ваъ яллахь, цун тӀеяхь мегаш ду бохуш долу, иштта жуьгти, Шафи жуьгти вуй. А мегаш ду, тӀаккха бехк ма буьллаш, ас цунна дешнаш бен дац шун передача. Уьш жуьгти хир бу. ДӀаяккхи вай Нохчийчуьра мазхӀаб ШафиӀ делахь. Шен йоӀ зина дина, шен зина дина йоӀ дуьнен чу яьллехь, и маре яла мегаш ду бохуш долу ШафиӀ мазхӀаб мукъане дӀадаккхи вай. Уггар беш долуш мазхӀаб мукъане дӀадаккхи вайн тӀера. ХӀе! Цхьаъ бен доцу мазхӀаб дуй диъана, хӀокху дуьнен чу диъана кхин дан дац мазхӀаб. Зина дина йоӀ дуьнен чу яьллехь, и маре яла ма гуш, цхьа ШафиӀ мазхӀаб бен кхин дан дац. ШафиӀ мазхӀаб ду нохчашца лелаш дерг. Шен йоӀ маре яла ма гоч хьо, хенахь хӀе зина дина дуьнен чу яьлла делахь. И мукъане дӀадаккхи вай, цхьа жимма беш хили вай. А, нет, нам Баба, свободи, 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 свободи. Баба, а хӀун боху, шен йоӀ маре яла мегаш дац боху ШафиӀ мазхӀабехь? ХӀокху шайтӀано боху, вай дай наной къотӀалгӀа дина. Свободи боху, хӀе, хьавеза, хӀе, так, хӀе, хьавеза, хьо ас аьлла долу хӀума шеконе даккха чу йо. Ахьа ШафиӀ, хьавала, да, микрофон, хӀе. Вацич бу хабар боккху тӀаккха. Вац, свободи, хьан Ӏуьрг дӀаюкъе. ДӀаюкъе хьан Ӏуьрг цхьана секундан. Ас хӀинца Ӏала боху бу. Шен йоӀ маре яла мегаш хила. ДӀаюкъе, юкъе хьан Ӏуьрг. ДӀаюкъалуш ван вуй Ӏуьрг, хаьий цхьана хӀума. ДӀаюкъе юкъалой цунна вообще, это, закрывается у него это, хлеборезка. Ой, цунна хьан ма бала бу, бу, хӀе. Цхьа шеко, цхьа балаш ма бу. Всё? Всё, щас, хьажал, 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 хьажал. ХӀара просто бусалба стаг, бусалба шайх ву, цуьнга луш хаттар далур ду цкъа, хӀунда аьлча тептарш. Хьо просто шайх гойтур ву цкъа, хӀунда аьлча тептарш кегадаллал коьрта чохь хӀума йолуш хӀума яц хьо, кхетий хьо, бамба? Шнега, хьо хьастагӀа дӀаяхана, Къуръан чохь зина динчунна тӀулгаш тоха мегаш ду аьлла аят далийр ду аьлла дӀавахана, кхин юхавеана вац хьо, кхетий хьо? Цигахь Къуръан чохь аят ду бохуш тӀулгаш тоха аьлла. Ва дац аьлча, хӀан, дан ма ду и бохуш. Цу хенахь дӀавахана кхин юхавеана вац хьо. Цундела хьуна цхьанна метте диллал хӀума ца хуу дера, вай цкъа видео гойтур ю хьуна, шу шайхи, шу динан шайхи. ТӀаккха буха балийра боху, шен яхь маре яло магаш. Хьо къовса гӀерташ вуй? Вац дера хьо-м, хьо просто ека гӀерташ ю-кх. Кхетий хьо? Ека йоккху хьо без конца соцуш просто. Цхьа проститутка дац, цхьа кхахьпа дац лаьцна долу. И санна дека гӀерташ ду-кх хьо, перебить ван гӀерташ. Кхин хӀума дийр дац-кх. Я дин довза гӀерташ вац хьо, я бакъдерг довза гӀерташ вац хьо, я нохчийца бац хьо. Хьайн кӀант хьуьйцу цхьана Европехь цхьана адвокат доьшуш вац, тагут йолча дац. Шу шайгара нохчийшан. Нохчийша цхьа къотӀайна хӀумаш ян гӀерташ ю шу арайолу, кхетий хьо? ХӀара дуна, бамба, хӀара гош ду хьуна? ХӀара хьуна дуна, хьан егга тӀаьхьенна дуна, хӀара. Гуш ду хьуна хӀара? ХӀара дуна, хьуна хьан тӀаьхьенна мел моьттарг чекхдер ду мел мукъахь. Де дац цунна хӀокху мукъахь. Шен ЛГБТ и сообщество цу Иван лелийр ю аша шайн динаш цигахь. ХӀо меттехь шу ма вазду, перекрыть дина ду шуна. Кхетарий шу? Бу бохуш болу нохчий буй царна юкъахь. Нохчийн мотт буьйцуш йолу къотӀайна хӀумаш шу санна долу кхахьпеш-м хир ду. Кхетий хьо? Царна юкъахь-м чекхдер ду шу. Ну, ша ву бохуш волу, кхин шайн дахарехь историю представить деш, ислам не получит доьналла долуш волу нохчий. Никогда больше! Таг волу, таг вуй нохчий, и хир вац ислам динан кхин. Ай, къотӀайна йолу хӀума шайна дӀагӀо шай, шайн ла лелла лелла, шайн лог де цаьрца. Но къонах вуй, къонах ву бохуш волу Шамиль Басаев, Юсуп Тимирханов, масни, масни дукха бу уьш. И кӀентий кхин цкъа шаьш, цара шуьца ассоциировать дийр дац-кх. Представь, дойахь. Къонахий боцуш дитан-кх аш шу. ХӀума яа ма яц шу хӀинца, кхетий хьо? ХӀума яа яц шу. ТӀехьа дойчу цхьа кхатташ ду-кх шу. Обычный, и йолу афганистанчу, пакистанчу, и мел йолу бусалба нах юй, нохчалла йоцуш болу. И шега ю-кх шу хӀинца йисан. Нохчалла шуьга дӀаяьлла, шух обычный бусалба, то есть кхахьпанаш хилла-кх шух. Любой метте дойту аш, любой хӀума до аш, любой пуч бутт аш, любой. Короче, аш ца деш хӀума дац-кх шайн томани, шайн ахчани, шайн кисан хӀумили. Аш ца деши, аш ца дойтуши, Ӏуьрга а дац-кх вообще. Иштта кхахьпанаш ду-кх шу. Цундела вай шу дӀадовзийтар ду нохчаша. Шуьга нохчийн кӀентий буй доьналла долуш болу. Уьш Ӏеха беш, хьалха а кхуьйсуш, церан цӀарах шу дарже хьал долуш йолу механизми. И так ял ког кхоссам бола дӀаяйтан шуна, кхетий хьо, ступенька. Кхин шун нохчийн трамплин хир яц шун авторитет зарабатывать я. КъотӀа ден, къотӀарчий, хьа. Дер де аша, де дакха де, тикх. КъотӀа дин, къотӀарчий шаьш ма дара дала. Шу ентнаш яц, шу динаш яц, нах. Кхетий хьо? Хьан да ца хилла таг, бамба, хьан да таг хилларе хьо. Оццул боьрша воцуш хир вацара, хӀуъа хилла цхьа кийрахь цхьа хӀума хир дара хьан. Хьан да боьрша ца хилла, хьо а боьрша вац, хьан тӀаьхье боьрша яц. Ас боху, бамба, со мила ву хаьа хьуна, со мичахь Ӏаш ву хаьа хьуна, хьан ега семья царна соьга жоп деха оцу наха. Ахьа деха хьо санна мел йолу къотӀайна хӀума ша деха. Дера де аша, де шайна магийна долу оцу бусалба динехь, оцу виршан, истхишан цара шуна а хьан де. Аллаху амин. Амин. Акбар. Аллаху акбар. Итте видео включить ладогӀа. А йиц ма еллера суна. Достоверно ли спрашивают это? Шу имам ШафиӀ мазхабехьа, шен родной йоӀиг зина дина дуьнен чу яьлла, и ма яьлла мегаш ду шен родной йоӀ, бакъ дуй аьлла, хоьттуш ву цуьнга. Это предание от Шафии, боху цо. Цуьнгара догӀуш ду и, Ӏа боху цо. ШафиӀигара хьадогӀуш ду, боху цо. Ибн Яхьъя ибн Хьанифа яъхьумани аьлла мегаш ду аьлла хьадогӀуш ду, боху цо, ШафиӀигара. Шу кхетий цунах? Шен родной яъхьумани аьлла ма гуш долу единственный мазхӀаб ду-кх вай нохчашна тӀедиллинарг. Шен да вейтан докъан тӀе и деттарг. Доккхун ду-кх оццул беш доцуш тедина дац бусалба. Цу чохь уггар беш доцуш хӀума тӀедиллина цара вайна именно. Доккхун дац? Вообще, хӀума ди, просто ойла еш, шаьш шен родной йоӀ яла мегаш ду боху цара, хӀинца мегаш ду царна. Ислам веб-сайти тӀехь фатва елла цара, тоже хаттар дахьийча, мегаш ду, ялийна ю, цхьа а хӀума дац аьлла, открытый хӀинца лаьтташ, хьо церан сайт тӀе валахь, самый кху дуьнен чохь исламский, самый популярный катарский сайт ю и Ислам веб. Уггар шестизначный, миллионами реакцеш йолуш, миллионами вопрос луш, хӀокху дуьнен уггар главный фатва луш сайт ю. Цу тӀе официально выставить йина ю цара и фатва, мегаш ду хьайн родной йоӀ маре яло аьлла. Это предание от Шафии, боху, которое передали от него многие учёные. Многие. Ибн Къудама Аль-Мугъни чохь, тептар чохь, уьш ас хьа а балийра бу шуна цунна, цуьнгара уьш хьадалуш болу и учёныйш. Шен родной йоӀ маре яло мегаш ду аьлла. И это даже высмеивал поэт, боху, того времени, одной из строк своего стиха. Высмеивал его мазхаб, мазхаб ШафиӀи. Стих ю цо 12-го поэта Аз-Замахшари бохуш волу, муътазилитский поэт яздина. И если Шафи, то они говорят, что я сказал, разрешаю связь с дочерью, то есть секс с дочерью. А ведь она запретна. Аль-Мугъни Ибн Къудама чохь ду шуна уьш, инзаре дукха Ӏеламнаха хьадалуш ду шуна ШафиӀера. Просто цхьа маха оттал шеко йоцуш, цуьнан фикъхьехь, цуьнан мазхабехь хьадогӀуш, охьадиллина Ӏилма ду шуна. Шен родной йоӀ, ахь цхьанна зина дина дуьнен чу йоӀ яллехь, хьайн родной йоӀ хьуна маре яло мегаш ду аьлла. Цундела, ва, хьайн бусалба дин Ӏамаде, ца Ӏаминехь, къийса ма ло. Аьлли? Хьайга дӀааьлли ас? Ӏилман тӀулг бу суна хаьа, бусалба динехь хӀун мега, хӀун ца мега. Ас мега аьлли? Хьайн бат дӀа а юкъе тӀелаца, хьайна хууш ца хилча. Къийса ма ло. Просто ойла еш, нохчий бу вахойшан хӀума обсуждать деш. Не то, что и тӀелаьцна дӀахьуш ду цара. И хӀума дагадеъча со просто сразу юха вахло. Просто обсуждать дар, просто обсуждать, просто обсуждать дар. Представь, ШафиӀ мазхабехь ду тӀе бохуш, хьо дуьнене мохь баьлча иштта. Тхан йоӀ маре ялуш долу цхьа те хӀуманах ду тхо бохуш, цхьа Ӏекхой ма ю тхо бохуш, хьо дуьнен мохь баьлча дезаш ду вай. Не то что обсуждать, а тӀе а лаьцна, букъ тӀехь дӀахьуш ду-кх вай. Оцу хӀуманна тӀе коьртош долуш дуьнен чохь. Вай мел олдал дойла, вай мел хье дойла. Вай мел дӀаиккхина тӀаккха. Ва нохчочо муха буьйр бу коьртош, я са дӀа муха лур ду шен йоӀ маре яло магош долу цхьа хӀуманна тӀе? Кхин хӀокху дуьнен чохь иштта Ӏовдал цхьа а кхетам, дин, хӀума вообще ган а гиний шуна цӀа? Вообще тӀе а гина дац суна иштта, вообще это что такое? ХӀара бакъалла Делера ца хилча, хӀун лела дац хӀара оццул? БидӀат ю хӀума. Главное, одни йолу дуьнен чу, да, и цхьанна из, я не знаю, цхьа джинно, сатанас даийтинехь, цхьа демонаш даийтинехь, цхьанна оха дуьнен чу даийтина хӀума ду и в любом случае. Это не может быть, чтобы человек это дерьмо придумал. АллахӀе ду, шадерг АллахӀе ду. Хьайн цӀе, хьо мила вуй дийца тӀаккха пиши, а суна-м хьачу а диттина, да. Ас хӀун дан дуьйцуш ду хьоьга? Хьуна иштта хаьа сан цӀе а, фамили. Хьуна иштта хаьа сан цӀе а хаьа, сан фамили хаьа, сан мичахь Ӏаш ву хаьа хьуна. Валлахи, ца хаьа, дац, хьо Хаьа, ца хаьа тӀаккха. Ца хаьа тӀаккха, лаха. Лаха, эх. Лаха, эх. Эх, лаха, лахи. ЦӀе хуур ю хьуна, фамили хуур ю хьуна, имя хуур, ша йолу данныйш хуур ю хьуна. Лаха дӀавала. Хьо санна волу эзарнашкахь, хьо санна берш буй? Хьо санна болу бусалба нах буй? Хьо санна болу бусалба нах буй? Со къона ву-кх хьо санна не эзар, не бӀе, а 1,5 миллиард дац шу. Шуна дуьхьал ваьлла хӀокху лаьтта ву-кх со. Иштта къона ву-кх со. Суна цхьанне дуьхьал вогӀур ву, я? ВогӀур ву, цхьа а проблема яц. Ва мел ву. Я, со дукха хан яьлла, Дала мукъ лахь. Ах, хьан йоӀ маре ялур ю ала, и дита им къасто дар вай. Хьан йоӀ маре ялур ю я, зина дина я цӀа бамба, зина дина йоӀ ма яц хьан случайно дуьнен чу ял. Хьо, ас хьох сте йийр ю хӀара. Кхетий, сан жӀаьлин сте йийр ю ас хьох. Кхетий, хьо дуьхьал ваьлла стаг ма вац, хьо ваьлла дена хир, дена ма. Шуна хила хӀокхуш чохь, хӀокхуш ла, духуш хьо кхетий жа болчарна. Мать нельзя трогать, сестру можно, дочь можно, но мать нельзя, мать нельзя. Стивом сан мишта доьжу, дӀаяла бамба. И ва мел бамба варез, къамел. Вара бамба варез, бамба подмога, авиа варкуш. А хӀуд хилла цунна, хӀуд дина цунна? Ма кху чохь дуьйцуш дерг новкъа дара цунна. Ма е оцу бамбин тӀехь геноцид. Ша мила ву дӀааьлла цуьнга? Чу ван йиш яц, зудчуьнга хаийта йиш йолуш вац, хӀинца ша биртӀера дӀаволавелла ву ша аьлла, дац? Бамба субботехь со волчу хьан вон цу чохь вистхир ву вайша. Полностью. Исламский государство дӀахӀоттуьйтур ву вай. ИбрахӀим, цхьа дош ала вийнар сан, я интернет дӀаяхар сан. Ну, сага товр дуцург вачу а ву метте. Бахбер дуцуш хилча ладугӀу безам бац алар. КӀеза ладугӀуш хила, дӀадуцучун хьанна ладугӀу, да хьайн ваппараш ца еш. Хьакъал долуш кегийна ма бу юха метте бахарш, цхьацца хьан ма хоху. Цхьана цундела дийца цара аса. Мы лучше промолчим, вевзаш ву, суна а ца вевза, дийцар цундела. Замечание оьшуш яц суна по этому делу. Цхьа чогӀий, да, вай мича кхаьчад вай, вай цхьацца барт хӀуббол хьан ма дуцу вай, динца балий, кхачунца далий, цхьа со хьама Цхьа барт лоьхуш чу вогӀуш саг вац аса, цундела ба акхар сразу вычислить во иштта верг, акхарна бевза а хьой со, нагахь ма чу вогӀуш ца хилар, кхарна бевза. Суьйлай вуй, суьйлай вуй. Во, цундела мы лучше нам не дёргаться, сидеть и слушать. Кхара бохуш дерг дуй, это мы должны слушать и всё. Всё, кхету, всё, кхету. Всё понятно, всё понятно. Хорошо. Дала хьаметта болх беш, Дала иман, сабар лолда тахана юкъе. Дала барт цхьаъ болба вай, иза яхара аз кхахьа хӀама яхара, да, хьай корзагӀ чу а душ. Иза димачара бийна ба, цу дино вай фу даьдда, цу дино вай фу пайда баьб ба, кхаьча да, ха деза вайн, и всё, кхахьа хӀама дац вай дуьйцуш дара. Ас хьуначул, суначул а даже ховш вац ас, бина иштта дог эта чу оьхуш ву кху чу. Цундела вевза царна кхетош. Цундела уже иштта гӀовгӀа яьлча, знай, акхар сих вычислить ма ву, абади. Акхар ник хоьйтчи, сон дуккху вегӀа. Дела ма яхьдачунна. Нохчий ма вац. Нохчий ма вац. Геза ю, а боху, геза ю. А боху, нохчий геза ю, йиран дамекс до, бусалба дин тӀелаьцна, бусалба буй нохчий. Я Мария дамекс до, дин тӀелаьцна. Бусалба нах бу бохуш, нохчий, нохчий, оцалба деш, хьан ву наоборот. Хьан дуьйцу хьан? Йо! Алло, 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 хӀунда ца ду ахь вообще цӀа, даимна дийца даьлла, хьайн цӀа, хӀунда ца ду ахь? ХӀунда ца ду ахь цӀа, даимна хьо дийца лууш хӀунда ду ахь? Даимна хьо дийца лууш хӀунда ду ахь, цӀа, хӀунда ца ду ахь, ала? А буквально, хьажа, например, ас яздина дац, со шафиӀ вац, со имам ШафиӀ вац, ас шен родной йоӀ я ю магийна а дац, со бусалба дин кхоьллина вац, хьан бусалба дино магош ду и шен йоӀ. Хьо ву нохчий бусалба бу бохуш, то есть нохчий боьрш бац бохуш. ХӀунда аьлча бусалба хилча уьш боьрш хуьлуш бац. ХӀунда аьлча и мел довза а, бусалба уьш бу мел довза а, хӀунда аьлча хьуна бусалба дин девзаш ду, и мел боьрш доцу дин ду хаьа хьуна. Нохчийн санна хаа ма ца хаьа, и мел тедин ду. Но хьуна хаьа, и мел тедин ду. Хьо и нохчийн санна навязать дан гӀерташ ма вуй, и мел теду хьайна хууш, нохчийн санна тӀекхосса гӀерташ ма вуй хьо и дин, нохчийн санна ца хаьа, и мел боьрш доцу кӀотӀа дин, бидӀа йолу дин ду ца хаьа нохчийн санна хӀинца а шайна кхаьчнарг, но царна и хуур ду. А хьо хӀун деш ву? Тхо и царна хаийта гӀерташ а доцу тхайн къоман юкъе, иштта дац шуна, и тӀехьа бейтар нормально, ма ду кхин баш доккха ма дац и, кхин баш кхин доцу хӀумма дац, вен тӀе яккхар, шен йоӀ маре елира бохуш, хьо и защищать деш чу веана ю, то есть, хьан бӀаьргашка, хьан нохчий, и боьрш доцург тӀелацар дӀайовла боьрш йоцурш ю. А конкретно хьан нохчий сийлахь нах бу, и боьрш доцург тӀелаца йиш йоцуш. Кхетий? И къовсам бу вайн юкъахь. Цундела тӀехьа хьо ма вер йолу, нохчий къоман тӀехьа ма лаьтташ тхо ду нохчий, кхетий? Вай нохчийн истори цхьа жима Ӏамош ялар аш дуй, хӀун хилла те, вари деш, ворхӀ да вевза суна сайн бохуш, Ӏаш берш, ворхӀ да муьлхачу дин чохь хилла те аьлла, ойла йина, заинтересоваться дина, цунна тӀаьхьа бовла хьовсахьара шу. Ас хийцаделла дац сан, дац хӀинца? Дац, дац. Хийцаделла хьан аз, но хьалха хилларг дац цунна, по-любому. Кхаа кепара хезар. Кхаа кепара хезар суна-м хьан, кхечарна-м ца хаьа суна. ХӀа, тхо ши-кхо меттехь, короче, микрофон къуьйсуш леташ воллуш. Бакъдерг дийцича, уже хьалха хилларг уже привыкнуть дина, аз гӀолехь хета суна. Как другим, не знаю. Миро, вуй, троединый вуй, как в христианстве, троединый. Да, да, вот именно, да, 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 да. Дедешичи, дешичи, шичканти. Шайн дейиша ю бари цо дона, салмаш дуьллуш дона, 70-х годашкахь. Марша догӀийла, марша дехийла, вежарий, йижарий, Ӏармат. И бачо. Марша, марша. Дукха вахо дера ва. Бамбех пух хилла дӀа ма баха. Бамба, цхьа дуьйцу со чӀогӀа дагахь дуьллу ас сайн каен, цени, эцу приори тӀехь вег тӀехь ма витира бохуш, адмо дийца хӀума дуй аьлла. Каен йолуш юй, дийна юй а Бамба аьлла. Хатта болуш вара со цуьнга. Аят долуш дуй, каен йолуш юй? Аят долуш дуй, Къуръан чохь тӀулгаш тоха деза аьлла. Ма цхьа далур долуш ду хьан аяти? Уьттарен доцург, кхин шен даг хьайиллар йолуш вац хӀума. Уьттарен доцург. Хьалатве, хьалатве, хьожехь кхийта. Хьалатвина шун. А дукха чӀогӀа загружать ма вен, жим вистхилта, за. Жипе это дуцуш, девай так, цун ислам дин довзийта ма валар со, цун виран тӀе яккха меги, цун шен йоӀ яц, родной, и яло мегар дуй. Хаза нормально цун, короче, список яц, тӀерел мегаш болу зударши. И пополнить гӀерташ ма вар со нормально, короче. А йоӀан тӀе яккха мегар ду, Бамба, хайо, ислам динехь. ШафиӀ мазхабехь ма во вуй? ХӀа, хьан йоӀан тӀе яккха волу ШафиӀ мазхабехь вала, бехк ма билла иштта алан. Но магош ду-кх хьан мазхабо. ХӀа, хьан йоӀан тӀе яккха магош ду хьан мазхабо, Бамба. ХӀа, инзи ек хьай. Лай. Ек, хьан мазхабехь, хьан родной йоӀ юй, цунна тӀе яккха мегаш ду хьуна. И дин дӀакхоьхьуш ву хьо, век хӀинца, век, век, век. Хьан йоӀ я юй, Дала мукъалахь хезар ду хьан йоӀан. Дала мукъалахь гур ву хьо хьан йоӀан. Хьо мел доьрш йолчу тепхьагал ю, гур ду хьан йоӀан, Дала мукъалахь. Сан фанат хир ю хьан йоӀ, Дала мукъалахь, хьо мел доьрш вац кагийна. Дела да хьо ван вац хьуна боьрш. Хьан декхар са гор са цига. Хьо цига хьан варахь, суна хьо стаг кхетар ву, боьрш кхетар ву, дац цуьнан. Я, я, хьо. Эл ер, эл цхьана дӀабар. Хьо хӀун ю? Дуьхьал я стаг ма яц. Не, хьо хӀун ю, ала, вообще? Ну, хьо хӀун ю? Хьо дуьнен чохь уггар цхьа декъаза дин лелош, тӀеяккха мегий, виран яккха мегий, шен тӀехьа дайта мегий бохуш. Цхьа бидхьажо, дин лелош, цхьа бидхьажо хӀума йо. Со хьо бахьана Украине кхаччалц хьуна дуьхьал бан. Хьо хӀун ю хьуна хьайн хӀун тарелла, хӀе? А яра деда, ека хьай, ека, короче, давай хьай, ека. Дуьхьал йогӀур, яра, мичахь ву вайша дуьхьал, хьадийца? Жепе ладугӀуш ван вуй хьо вообще? ХӀинца ас жоп луш дуна хьуна вайши мичахь, со бадайшта, вайши мичахь хьовш кхе жоп луш ву со, ладугӀуш ву йо? Хатта вуй те со? ХӀа, со хӀинца жоп луш ву хьуна. ХӀа, ахь со хаттар делла, со жоп луш ву хьуна. ХӀа, короче, ваьча хайтта жоп лур ду. Бамба, хӀун дагахь ву дийца, хьуна? Казахстане, в конце концов, аьтту бу вай. Реза ву оцу меттигашка дуьхьал. Ас жоп дала дезаш хенахь ала хьо, хаттар делла вала ма ваьлла, хӀинца со ваьлла, жоп дала мегар ду хьуна аьлла, хаийтла. Ас хӀинца бо, ас хӀинца. Хьажа, жоп-м тешне ца лора хьан. Хьо реза вуй боху ас тахана. Украина, Молдавия, Азербайджан, Казахстан, дуьхьал реза ву? Гражданин мира ма ву. Жоп далийта ас вега, жоп-м тешне ца лора бо, жоп ца далийта, продолжать дальше, каша. Давай, давай, хьо жоп дала саг ма яций, хьо вирах яьлла, хьан яьлла, хӀума ю боху. Гур ма дара ас, яра, яра, сеч, яра, вистхила, яра, вистхила, ма вар со, ва, ма со, во. ХӀума ю боху, хьадийца, хьо дуьхьал вогӀу цигахь. Со цигахь дӀакхаьчча. Жоп, мегар ду жоп дала. Дуьхьал вогӀу, Дела шен дуьхьа, короче. ХӀинца жоп дала меги? ХӀинца жоп дала меги? ХӀинца жоп лой ас? Жоп дала меги ас? Аша го, жоп ца долуьйту аша. Шен гӀуллакх бо, цхьана дуьхьал ас жоп дала ца. Мегар ду хӀинца, жоп дала мегар ду, ваьллий? Баба. Баба. Ай, Дели пайхамар да, просто ойлане. Да, са дийла то, просто. Ха, да, давай, Вик, давай. Россия, Россия, в этом слове любовь и сила. Россия, Россия, в этом слове любовь и сила. Ваьлча хаийта, Бамба. Бамба, ваьлла, жоп дан. Просто ваьлла. Бамба, ваьлла. Просто, деш, ши йоӀ ма яла магадеш. Вен тӀе яккха магош. Шишан, вай кӀемзудан, вай гӀовше тӀелаьгӀа магош, цхьа декъаз, цхьа дӀаяьлла, цхьа обезьян яц, и юкъа соьга цхьанна хьавола бохуш. Бамба, а вообще, вот, а ой. Человек полвека прожил. Сабане, сабане, бак. Хас дӀавоху. Вец олуш кхета со. ТӀехьа дайта магош иштта кхетам тӀе а лаьцна, и защищать беш сагица. ДӀавоху со. ХӀа, тӀехьа дойтуш волу саг ас эшо я яц ас цунна. ХӀун тӀе кхета со? Что это не дало? Цхьа уггар боьха декъаз, цхьа униженный, обиженный, цхьа проститутка, да, ситуация дина ас. Что это не дало? Ас проигрыш признать до, ас поражение признать до, кхун Бамба заранее хьо инзаре башам, он соьла башам оказаться дина, а оказывается, представь, не? Со беш вац, Бамба, хьо беш вон, шен йоӀ маре яла магош долу динний масаби дӀакхоьхьуш лелаш волу. Шен шича маре яло, шен кӀен зуда маре яло, шен вешин зуда маре яло, виран тӀе яккха магош дин дӀакхоьхьуш волу. Хьо соьлла боьршам ю, Бамба, со боьрш вац хьуна, хьуна юьхь дуьхьал ван. Мегаш дуй? ХӀинца хьайн альфа-самец ву ала, хьайн ши кхочо лекхара рубашка ши вин дуьйдеш, хьаъ ясти чоьш ара даха, я альфа бохуш, дӀалела хӀинца, грудь тӀе буй баьчча, дика дуй? Полный вперёд. Альфа уно, победитель. Куда бы ты ни пришёл, ты везде побеждаешь. Просто альфа-самец. Реал сигма, кхо санна волчух. Сигма ву кхо цӀена кхета йо, альфа. Украина, как раз ты. Арма, им уступкина цхьа шиъ, лахваьккхина очередахь улло озош цхьа очереде дӀахӀотто мегар ду. Очередь встречи йоккха хир ю. О, моц те случайно? ДӀа мел веллаг ма ву, ган лууш, очередь дуьйцучуьнга ладогӀуш, сайга хӀун дуьйцу хаа лууш, цхьа а вац. Ша вегга хьерваьлла, иштта дӀакхоссаваьлла воьдуш ву. Кхин хӀун дийр ду, тӀаккха клоун санна воккха жима а вац, воккхачул а вош. Иштта Ӏовдал шех нах бела. Цо хьадийцарехь уже полвека прожил он по-любому, Булат. Дукха тамашийна хӀума. Клоун ву, муьлхха басе вер волуш, шайна луъучу агӀор вер волуш. Юха и ша оцарах вуй, ша хӀокху чохь а гойтуш, кхин тӀе, кхечу чухула нах иштта киламе бохуш лелаш ма ву и. Мы чеченцы боху. Он а гонер я чач пропускать ца дела, суна уьш вовза а ца вевза, ва а кхара гон. Кем и воцург, и воцург-м сов бал бар и шом, и цхьаъ вацар. Ну, цунна цхьаьна, цу цхьаьна маслахь бу хьуна и вузуш, вузуш, вукхана хьалха хьам хӀарам гагуш лаьтташ волу вара. Цхьаъ ма вара, цхьа север аьлла, дӀавахара вана, бах, шо йолуш вац. Север дӀавахара. Яра ишакашна тӀелелхачарех ву аьлла хаа ма хиъна велира важа. Цуьнан группа поддержки яра важа. Булат, Булат, Абат. Ну, хьан веана Казахстане? ХӀун де волу тӀаккха? Хьан веана хьо Казахстане? ТӀаккха хӀун де волу цунна? Ӏедал тӀехеца вал, Ӏедал тӀехеца вал, Ӏедал меттахъяьккхина леш ма ву иза. Ца хьакхийта со хӀун доцу, легвар саг ду хьо волу, хьан хачичи ша гӀодда, фийс Ӏа юьйцу Казахстан, Алмата, Европа. Хьаница лата волу? Хьаница билет эцна, автобус тӀе хаа цхьа, соскочить вогӀу саг вац. Вийна волу, кхабар вийна волу. Фи Ӏа юьйцур. Хьайн дуьйцучун ладугӀу. Эхь ма ду, воккха саг ву, оццул воккха саг ву, оццул дуьйцу. Дуьйцуш кху чохь новкъа догӀуш хӀинца дац, хьан доьллуш ший дега дийцича новкъа деана цунна. Цундела ву яра тӀаккха. Шайн гучуваьккхина, чисто гучуваьккхина яра метте на свет его показали всем, яра ишакашна тӀелоьхучарех ву аьлла. Ой, бакъал доккха хӀума ду, представь, ден а хенаш дагайогӀу бохуш волу саг муха хилла оццул тӀе, суна-м ца хаьа дуй. Я даже слов не нахожу. Цхьа кхин моложе велахь, другое дело. Любой дин дуьйцург вац, любой дин дуьйцург вуй. Аш через ослов, баранов ослов пройти дина ма буй аш, получается. Вай нохчашна хӀун ду ца, хорошо, вначале хьан вогӀуш кегина, я дӀавахана проверить дина, цхьа уже далахь, действительно, иштта хилла-кх аьлла, цхьана ойла ховцал ца еза, нормально, цхьа жимма адамал йолуш саг ховцал езаш яц цӀа дуй. Дин первый, начале хӀун ду ца ховш. Хьо ца кхета, и ше болх беш ву оцу метте, он, его отец работал на эту структуру, работал, он работает, его отец работал на эти структуры. И дин чу деттачарех ву яра, хьан баьхкина суьйли бац царех ву яра. Новкъа деана царна, они даже не знают, куда деваться, раскрыли карты, олу цунах. Аш хьан гучубаьхна веш, хуй веш, гучуяхна, шу новкъа деана веш, меттара бовла веш. Яра уже козырный карточка использовать, яра как козырный карта санна, цхьа умный ву ша бохуш, хьан вой там, сан кӀантиг дӀагайтина, дӀайица ладогӀийтинера ас, ахь аш хӀун дуьйцу кху чохь. Цо хьуна яра бахар, важа бахар, важа ша. Психотерапевт ву бохуш. Я шу умничать деш, волилла, шу формула воды ца хаьа шуна, колхозникаш ю шу бохуш. Первый раз шу веанчо суна ма хеза. Со просто телефон тӀе ца кхиира, шуна формула воды ца хаьа, дӀа ма вахара. Шу колхозникаш ю аьлла. Я шуна тӀехула кхуьйсуш волилла, ша цхьа дешан ву бохуш ша. Моьтту ма ду, я цхьаъ бу кхуза дешан. И дин дац, и даггара цхьа лелош верг вац. И иштта цхьа, и хӀума гича а шена иштта цхьа. Дела, иштта цец волий цхьа иштта. Хета волой цхьа иштта хӀума хуьлу. А цкъа а цхьа дин ца лелийна, цхьа иштта цхьа дӀалелларш буй, цхьа хӀинца и дин бала а боцуш лелларш буй. Уьш буй, уьш шайн цхьа къар ца луш, цхьа юх-юх, короче, шайн цхьацца. Советские времена кхуьнан да ма ву атеист хилла, мотт беш лелла ма ву кхуьнан да, яра а ма ву царех. Шен удостоверение кисана доьлла леллачарех ма бу ерш. Яра тӀехьало. Далар и шайн Ӏарбаш, шайн караванаш тӀех болуш дац, цхьа махьтуй, ассаламу Ӏалайкум, ас шуьгара зулам дац шуна олуш хилла бах и. Ткъа да-нанига а ду, йишига а цаьрга иштта саламаш муха лур ду, шуьга зулам дац шуна боху, чоь вуьллуш со зулам дац шуна ара волуш и. Ӏарбий хӀума дац и. Ну, дера, там, со хӀума дийр долуш вац боху сан, я с миром бохуш сан дерг дуй. Боху, сан иза, 70-х годах тхан бабушка тезет йо, салам луш шаржа. Юкъана хӀун дагайогӀу 70-х годах, яра хӀун хилла, тӀаккха цунна тӀаьхьа а хӀиттина, зударша сан тезет лелла те яра, я вообще не пойму. Эццахь бан дагахь кегийра цо. И ненан царний, уй бабушки царний, тезет водар бохург дуй. Иштта хьалха да ма дацара, и хӀума серьёзно ма дай тезет. Цуьра со бабушка. Я ши аьшпаш буьтуш, как всегда, по жизни ша ма биттара аьшпаш буьтуш деш ву мерина. Дин дийца ян ву яр. Салам дала цхьа эхь долуш санна хета суна. Эхь ду иза, хьан дешнаш, марша вогӀийла хьо боху, марша гӀойла, марша Ӏойла хьо боху, дешнаш долуш, саламаш муха кхийдо вовшах? Эхь ма ду иза. Зулам дац хьуна бохуш, араволуш, соьгара зулам дац хьуна боху, чу волуш. Ӏан везар ма ву тӀаккха. Ой, цӀа даханчу хенахь, и са хадо деза, араволуш, чу волуш, и саламаш хуьлуш цаьрга. Хойшана Ӏаш ерг. Абат, и са мозгана, Абат, и са мозгана напряжёнка йира хьуна цо, и дагадаийта гӀоьртина хьалхалерумаш дац, и зударий юкъа кегош цхьа адалан, и да ма дацара, тӀаьхьа ца кхуьуш со дац. Массо а агӀор дона дагадаийча, вукху царах сайчунна. Ана цига иштта зудчо цара, зударша шаьш заклевать егара, хӀун дийца ду такое? Суна-м ца хаьа, кхеран цхьа клан ца хиллехь, къайлахь хьол муха хила, секта а хила цхьанхьа, шайн встречаться деш цхьа момент церан ца хиллехь. Суна хезний гина-м дац. Булат, мичара хьадаьлла бара хьан? ХӀума мичара хьадеана, Булат, ма элира иза. Булат, вистхилахь, хьо юкъера веккхира. Салам луш хилла. Или Ӏанди зударша ло. ТӀаккха вай Сибрехара цӀа даьхкича бухахь ша болу баьржина иш болу, цара иштта саламаш ладийла, цигара даьржина дара иш. Вай арадовлале, цаьрга доцург салам луш и хӀума дан, юкъахь хьанна дуьйцуш хеза а дац, ну. Сибрех дахале вайна юкъахь салам луш. Цхьа ламаз. Хьаьнца граничить деш бохуш, Ӏандич, хьаьнца граничить деш? Кхийра стаг, бойуш воцу стаг, саламаш ло, хӀунда аьлча оцу саламехь олуш долу хӀумано ша маьӀна деш ма дуй ша, мостагӀий вац ша олий. А вай вовшах дойуш хӀума долу де, ша деш вай вовшах ца ло салам. ХӀун маьӀна, хӀун аьлла ду вай салам? ХӀун бахьана ду вай вовшах салам дала? Вай вовшийн мостагӀалла лелош ду, вай вовшийн ца дойуш ду. ХӀун ду вай, вай вовшийн нах дойуш ма ду, ша дерш вовшийн тӀехь аьлла. Юрт ю, юрт ю, Ӏанди, хӀун мичахь граница хьаьнца деш ю? Суна хӀинца, хьуна, истори бу хӀинца ала хуур дац, хьуна, Абак, ас ойланца, сайн йочу ойланца, оцу гатӀахь долу хӀуманна аьлча, и Ӏарбой, бусулба хьан даьржа долуш, царна юкъара къаьстина вайгахьа баьхна биснарш буй, иштта бу аьлла хета суна, хӀунда аьлча оцу къаьстина оцу Ӏандойха вай долу хӀуманаш дукха ду царах. ХӀунда аьлча шаьш вайх бац, граничить деш бац оцу, суьйли бац. Веденский район граница. Иза ма дӀа ма велла. Бу и, Веденский, Ножай-Юртовский, гӀом тӀехь Ӏандой. Цундела дукха граничить деш ма бу уьш суьйлишна, хьалха тӀедеана, иштта цигара хьан тӀедеана ма дуй вайна. Цигахь юкъахь вайнаш тӀехь лур бойла дӀабаханарш, лур бойла дӀабаханарш, царна юкъахь поселяться дина бу. Лехак собар де, и ханство ю, цаьрий Дагестан махкахь хӀинца ойла йича, хӀора къома шайн хан ву. Ханствош ю, гӀумкий, даргиний, хьайн массерий церий ханствош ю. ТӀаккха оцу ханствех шаьш ца кхета лайш, церий ханий бисина болу нах, племена, ша долуш лайш бу кхе церий. Церий лайш бу уьш, оцу ханий мотт буьйцуш бу уьш, вовшашка хӀинца Россия, гӀазкхий мотт муха буьйцу вовшийн юкъахь. Иштта оцу ханий мотт буьйцу цара шайн под этим ханством бохучара общий язык. А иштта шай-шай юьрташкахь къаьсттина вовшах ца кхеташ, шайн маттанаш ду церий, оцу суьйлашийн массерий. ХӀора бац, оцу именно оцу суьйли аварчаш бохуш болчу суьйли, хунзахский ала вай царех. ТӀаккха царех оцу лайха ца кхета, шайх лайш ца бала, Ӏандийча къаьстина оцу нахех къаьстина, тӀемца баьхкина, муха баьхкина балахь, цхьалар, цхьа мах цхьалар ю аьлла хета, вайца ийна бисина уьш. ТӀаккха вайнаш боцуш, вайнаш болуш, вай гӀиллакхашкахь, вай Ӏедалехь болуш, Иштта дуй те аьлла хета суна истори церан хьаьжча, ойла йича. Кхин хилийла яц, это, скорее всего, иштта хир ду-кх, Булат, там невозможно, кхин агӀор, невозможно. Ӏан дой, ди дой олуш, иштта, уьш оцу ломаца лекхахь, и церан и сословное деление хилла яц, ханствош уьш церан хилла яц. Ӏан дой, ди дой, уьш отдельно, вайца гергарлонаш долуш, къоргера иштта бух болуш бу уьш. Можно сказать, автохтоны. ТӀебаьхкина болчу. Джорджоки, ас хьуна хаийта, кхин цхьа хӀума али хьуна, аш ойланаш еш хьуна дӀахаийта, хӀинца Хунзахех болчу нах буй, хӀинца суьйли мотт буьйса бан, Хунзахех болу суьйли буй, цаьрий хьалха Аллахь алле, цара БетӀерхьан олуш хилла, БетӀерхьан, корта. Цара Дела, хӀинца вай Дела муха олу, вай Дела муха олу, а цаьрий БетӀерхьан олуш хилла цара. Ислам царна юкъа чӀагӀдалле, Шамил са и айбина иштта айдалле. Кхин бахаш, Аллахь бохуш, иштта оцу хӀуманна тӀехь чӀагӀдалла уьш хилла. Со вистхила чӀогӀа кхоьруш ду, доккха-м дац. Вистхила чӀогӀа кхоьруш ду со. Хьала ца вийр вацара. Дуьхьал аш еш, не, аш хьал Для рабов, для рабов хан это Ас аьллачу мел цхьа кӀезмахар даккха гӀерташ, иштта бен хьала ца латош, дац, ца догӀу, со-м кхин чу вогӀур вац шуна, дац. Ас аьлла шуна, ас боху суна даг ца до, аш боху суна даг ца до. Тхан тезет ду, тхан дейша елла, тхан кертахь тезет ду. Цунна тхан ден-нанас чубаьхкина зударшка делла боху ас салам, боьрша нахе ца делла. Кхетий шуна хьуна? Шуна иза миччахь хьаьжча а дац, шуна хуур ду. Шу оццул хан яьлла бац, тӀаккха а хьекъал дӀадаьхьна бу шу дац, цхьа хӀума хьалха делаш бохуш дуьйцу аш дац, хьалха делаш цунна довза а ца довза. Хьекъал дӀадаьхьна, хьекъал дӀадаьхьна, суна пхи шо долчу хенахь хезнарг суна дицлур дара хӀара. Ну, шуна дицделла дерриг дац. Шуна ца хаьа, цхьацца метташкахь баккхийчу наха, кегийчу наха иштта вогӀучу хенахь, тӀевогӀучо салам. Ой, тӀе вац. Защищать, да. Банда, защищать, ну да. Оправдывать. Банда, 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 о, банда. Банда, просто хӀусамийн тӀехьа долуш ду. Банда, тӀехьа долуш ду. Защищать, да, хӀусамийн. Банда. Шу шайна пидарш хилла шайн вовшийн тӀе а лоьхуш, цхьа проблема яц. Шуна шайн нийса карор ю, шайн меттиг карор ю, просто нохчийн законна нахана юкъахь и хӀумаш леладан йиш хилла яц шу, бакъдерг дийцича. Царна уггар дезар ду шу дӀалечкъар, короче, шайн вовшийн тӀе а лоьху. Сама говорит, тем бамба, ас под свою защиту, да, ну, ас обязательно он связи, я иштта хӀара тӀе а дойту, бамба, кхун кӀанта, кхун да, вар тӀе а дойту. ХӀорш иштта защитить бахьара цхьана, страховка хӀума йина аьлла. Ас разобрать де дон и вопрос, оцунна волноваться ма де, бамба. Хьан бусалба дине бала боцийна гуш ду суна, именно и тӀехьа дар дац, и цигахь магош долу, и хьахӀитташ иштта чӀогӀа хьераволу, и защищать дан чу яккха кхо цхьа резко, короче. Оцунца бен бала боцуш санна хьай. Кхин хӀума бала бац, хьан именно и дуьйцуш хьан чу яккха кхо. ӀатӀе, Бамба, Дела ӀатӀе, бакъволу. Да, и хӀун дара, де он. И суна дагадахаш, 80-е годашкахь маршалла дарх дӀасадахьуьйтуш. Суна чётко дагадогӀу и середина 80-х. Иштта маршалла даийтира хьоьга, хьенехо иштта маршалла даийтира хьоьга тӀаккха. Иштта маршалла дӀалолахьаний, иштта цу телефон шен ма яцарий. Вот и маршалла дарх дӀасадахьуьйтуш, и ма хаьа суна чётко. Зукетти, я так, если я правильно понял, цо шайга тезет аьлла тӀебаьхкина, видать, тӀебаьхкина ша суьйлий агӀор тӀебаьхкина хиллачух тера ду кхетий, церан хилла хиг ду аса. Цара цаьрга делла, царна делла хилла там бу цо салам. Ну, вай нахчаш, никогда между собой аса хилла дац зударшна юкъе цхьаннахьа. Иштта цхьа посторонний, ала масхил суьйлий махкара а баьхкина хилла, цаьрца, церан нормально хилла хӀета. ТӀаккха цундела, может быть, ему так показалось, шен бабушка делча, цо цара уьш тӀебаьхкина болун дела цаьрга делла, он понял это везде так. Суна хета-кх иштта, может быть. Кхин суна-м ца карра цигахь цхьа а, кхин мел вайлича кхин хӀума. Цхьа гергарло долуш хилла-кх уьш тӀаккха кхунна, ден-ненан саламаш луш хилча, тӀебаьхкинарш буй, суьйлий хилла болчун тера ду вай хьадийцарехь, получается, саламаш принимать. Тахан волчун деда вац, хьол, я не в гости приехал, я домой приехал бохуш вецар хӀара. Да, Мирзаев. Мирзаев вара, да. ТӀаккха аз воцург яр аз вац, вай цӀера цара вац, цуьнан деда веву, аз а бовера цига иштта вахана. Цигахь а гойтуш, точно так же и он сказал. Не, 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 и момент яри, и суна хаьа хӀинца хӀун боху, и мургӀу совет Ӏалима возглавлять еш Кадыров Хожа Ахьмад ву иза. И иштта дац шуна. Цигахь именно Ӏандой болчу вон вари, цо аьлларг муха дара, вай иштта цхьаьна лелла, иштта цхьа тукхум, иштта, и Ӏандой буй, вайца постоянно тӀемаш болуш, и на самом деле Ӏандой бу вайца хиллаш дуьхьал, вайца гӀазкхаш дуьхьал тӀемаш бечу хенахь, и аварчаш хилла бац, аварчаш, наоборот, шаьш а Шамил тӀехь а боллел бу. В этом плане аьлла дара суна цо иштта, аварцев отделить беш буй Ӏандой. Вай иштта цхьаьна хилла, иштта цхьа тукхум олуш, иштта аьлла дара цо. Некоторые в этот момент именно Кадырова дера хотели использовать, но я его так понял. Именно Ӏандой отделить беш, и боху вай. Это ты так понял, а другие, многие правильно поняли. Это Нет, многие неправильно поняли. Просто Кадырова, что реза болуш, что бамабай, та Кадырова, что, ну, я понял, он дальше, аса и масак олуш ду, я Ӏандой категорически отделить бан безаш бу шуна аварча. Понял 10, понял и ничего не понял, а, Зурзукетти. Нет, ас юха даха бо, вай, и Ӏандой суьйлий бар нийса дац, Ӏандой аварчаш бац. Ӏандой хьалхий дуьйна нохчаш, и Ӏандой хӀинццалц дуьйна хӀара хан тӀе кхаччалц, любой ӀандочуьнгаӀа ала, царна нохчийн мотт хууш хилла бу шуна. Церан даже зуькарш нохчийн маттахь ду шуна церан. До сих пор. Зурзукетти, ас цхьа хӀума ала гӀо, и Ӏандой маятникий, иштта и санна бу уьш. Куда ветер, туда и мы. Сибрех догӀуьйтуш, мы не с того ветра олуш. Юха кхин цхьа Шамил валахь, цхьаъ веача, мы не с того ветра олуш, иштта нах бу уьш. Дошула те, и нах и боху. Суна хийла случаеш хезна вай Сибрех даханчу хенахь, и Ӏандойш сан вукхара сан беспредел ца йина олуш хезна суна. Уьш обратно юха дӀа а бахана, Ӏандой бу именно, де он. А уьш бу и беспределинаш, де он. Я, Ӏани вачар бу уьш, де он. Ӏандой законный кӀентий бу. Суьйли бац уьш. Суна уьш Москвахь нисбелла, цхьаъ шиъ Ӏандой нохчийн мотт буьйцуш ду, оццехь Домодедово вуьйцуш цхьа мясобойня яра цигахь, халяльный. Ӏандой бара уьш чётко нохчийн мотт буьйцуш. Юха цхьа гӀунки волчу ваханчу хенахь, цхьа Ӏандо хьаша вара цига веана, чётко нохчийн мотт буьйцуш. Цара шайн баккхийчарна вообще массарна нохчийн мотт хаа бара цара. Свой среди чужих, а дийча стаг, я, суна иштта дон постоянно цигахь. Просто цигахь ситуаци, вай цхьацца долу хӀума вайна ца хаьа. И Дагестан Сталин веанчул тӀаьхьа полностью аварчашка дӀаелла ю. Полностью ассимиляция, Ӏандой, дидой, кхинаш, полностью шайн хирг дӀаде аьлла догӀун цхьагахь власть ю хилла. ТӀаккха, конечно, власть дӀаелча догӀун, 70 лет, 80 лет йоккха хан ма ю, это два поколения, три поколения. ТӀаккха, конечно, догӀун, некоторые поддавались аваризации, тӀаккха Ӏедал балха ваха везаш, кхидӀа ваха везаш хилча, тӀаккха авари цу ала нийса ситуация хуьлуш ма дай. Мы должны понимать ихнюю ситуацию. Царна цӀа жёсткий геноцид ма ю в этом плане йина догӀун. Дидойчашна тӀехь вообще йина шуна догӀун. Дидойчашна буквально дукха хан йоцуш дагадогӀу лет 10 назад, 15 лет назад, цхьа 10 тысяч бен висна вац уьш. Оцу грузинашна дӀатоху шаьш бохуш бара, уьш лишь бы сохраниться, тӀе авар цу дӀа гена бу. Суна оцу со волчу гӀалахь догӀун цхьа суьйли ву бохуш Ӏаш вара со. Нохчийн цӀе ю цуьнан чисто, вай нохчийн классический цӀе, вай нохчийн фамилия ю, суьйли ву. Ткъа лелар хӀума а догӀун, вукху суьйлех тера дац. И недавно я узнал, да, дидой хилла и догӀун. Ас ваха хьо дидой ма ваха, со ваха аварец ву бохуш. Волчу хӀу кхетий догӀун. Категорически вухарал тера вац кхин. Делахь вац. Цхьа нохчий санна амал йолуш. Дидой ву вайн. Или Хьабиб ву дидой. Мелла вайн тӀехьа бу и дидой или хьандой ду. ХӀинца хьо старый, старый картан. Йичо тема вай тӀегӀерташ буй, аз иштта отталкивать баш ма даций, ас боху, например, тахана хьо граничить даш вуй цаьрца, хьан больше хьо цаьрца сталкиваться даш хилчи, цхьацца долу хӀуманаш переменять, муха, хьаэцарий, уьш хилла. Ну, это само собой, да, да. Но вай чётко догӀуна, ас юха тӀаккха боху, дагестанец бохуш, къамел дайта дезаш дац цаьрга. Иза дехьара вуй и догӀуна, хьо муьлха къоман вала деза, Ӏандой вуй, Ӏандой вай юкъаметтиг йийца, дидой вуй, дидой вай юкъаметтиг йийца, аварец вуй, аварец вай юкъаметтиг йийца, кумык вуй, кумык вай, нагай, иштта ду цаьрца къамел дан дезаш. А дагестанец бохуш, и кӀур лелабайта ца беза цаьрга. Вай империя восстановить деш ма ду вай, имперский подход хила езаш ма ю каждый чинца. Взаимовыгодный интерес. Хотят покровительство, никаких проблем. Даём покровительство. Дерзоки, арчан шайн, шай вовши ю, йоккха разница ю, яккхий. А хьуна цо ша цхьа аварец ву аьлча хьан тоьа. Муьлха юьртара ву, иштта кхидӀа хоттур дац. Хьо муьлха маттара ву, хьо муьлха юьртара ву. Ну, хила мега, мы их тоже должны изучить, но у них и хунзахское ханство олуш, и ю церан хила, возможно, и хи разные хила мега уьш. ТӀаккха иштта цара объединить бина хӀун ду? Ойла ца йохьу боху ас. Ша йолу и аварцы аьлча и. Цара шайна юкъахь шаьш ма ца лору цхьа аварча. Цара хӀора шаьш къастам лору юкъара. Со хӀокху районера ву, со хӀокху юьртара ву, кху мотт а кхин бу, иштта лору цара шайн вовшийн юкъахь. А хьо вистхуьлу араваьлча, цхьана цӀера тӀехь чекхвала лаьа цхьаьна. ТӀаккха цу цхьана цӀера тӀе валаво хӀума хьуна и тоьий боху ас, кхетий ас, Делан хаттар. Хьадаста, со кхетахь, ца кхеташ берш хир бу, Булат. Церан дац ала гӀерта суна. Церан массеран кому попало хьоьга ала дац. Я, иштта цхьана къомах ву аьлла. Цхьана къомах ма ца хуьлу церан, цхьа къом ца хилча. церан юкъахь боккха къастам хилча цхьа хӀума ма ца хуьлу. ХьастагӀа и цхьа интернет чохь йийшира ас. Иш лач декъа болу дачахь ма багӀара и, еш йолу и деленеш. Царна юкъахь хӀуттур ду царна. Цара целый ханство дӀахӀоттойла ма дац, цара ханство дӀахӀоттийча, иш юха шен хьалха ма-халла лайшал дӀа, лайла дӀа. Ну да, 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 совершенно верно. Шен холопаш болуш. Юха иза ислам юха хьаладаккха дезаш бу. И иштта оцу агӀор хьаьжа боху ас. Ну, короче, аварский ханство, иштта йолуш санна къамел дан деза цаьрга, шайн хан мила ву алий, хьан тӀе ваийта дийцар ду тхо, холопаш царна тхо юкъаметтиг лела вариант яц. Пришлите вашего хана ала деза цаьрга на разговор. ХьастагӀа цхьа интернет чохь йоьшуш вара со, хӀинца шуна еш хила мега, где-то в Венгрии, на территории Венгрии раскопали там аварского воина, боху цара, аварский воин, там, которого похоронили там со своим конём, вооружение, там, с оружием. Так, и по этой, и компьютер царна и лицо цуьнан восстановить, монголоидное лицо ю-кх цуьнан, аварский воин. И кхузара аварчи, и вуьш аварчи разные буш, это не аварцы, получается. Да, да. Аварцы буш, название там. Это кхинаш аварчи бу шуна, она вообще да, со степей обяхкан бу шуна уьш. Да, это просто церан название, это вообще другие люди. Да, да, и по генетике они не подходят, там они разные. Это аварцы буш, это ж кхинаш бу шуна, кхузарнаш. Ас цхьа интересно хӀума дийци шуна. Владикавказехь в 70-х годах, ну, в Осетии нашли какое-то захоронение, да, цхьа аланский воин, музей чу выставить йина дӀаса. И в 2016 году Ростовехь цуьнан анализ йина, ДНК, оказалось, что шен прямой хӀинца живой родственникаш болуш, которые тоже ДНК сдали, шоно тайпана хилла иза. И накъост. Он как, ну, типа, церан, ну, генерал хир вац иза, не простолюдин, то есть какого-то сословия, да, высшего сословия, с конём там, со всеми прибамбасами похороненный. Военный он. ДНК. Военный. Ну да, но не рядовой, скажем так, знатного, цхьа происхождения боху цара, воин типа. А в 2016 году в Ростове, когда сделали анализ, показало, что это тайпан шоно волуш ву. Иди свет выключи там. Там свет выключи. На кухне выключи, там выключи справа. Хьалеттон, микрофон хьалеттон. Короче, этот аланский цара вуьйцу и предводитель шайн осетин мукъане бу бохуш, оказалось, тайпан шоно волуш нохчи хилла. Но и его как бы потомки живут в Ножай-Юртовском и Веденском районе. ДНК-тест показало это. Ну да, это укрупнение надо делать, да, я так думаю, до Осетии. Дагестан, Чеченская Республика, Ингушетия и Осетию тоже, я думаю, придётся включать этот единый субъект. ИбрахӀим реза хир вац суна. Включать никого не надо, субъект бохуш дац. Кхин аш кхузара бамба ма варе. И муха кхаьчна кху чу? Чу некъ. Я просто по голосу узнал его. Суна ник гуш яцара цигахь. Барта хьагуш яцара цунна, хьаллеташ яцара. Микрофон не видно было, что он включается, когда латинчан. Просто по голосу узнал его. И да, эца государственники оцу чохь, и цаьрца девнаш дуьйлина дӀаваьлла моьтту суна оцу чуьра до. Лаха, молла ши хатарх календарин Ӏаш хилла шу мокх юьртахь бо, и туьйра хезий? Суна хезна, хьал кегий долуш хӀоттара и туьйранаш молла эцарчу. И молла санна нисваьлла-кх Бамба таханчу. Вицлур волуш ца. Соьга даьллачунах календарин Ӏаш ма хилла шу бохуш дерг хезна суна. Со Та срочно телефон етташ, гӀуллакх хилла. Аро, дӀайовра цара. Отдыхать, бехк ма билла. Ветеран, марша вогӀийла. Эли маршалла хила. Тишина ма яц оцу чохь? Яц, вен Бамба, йоккха паника яьккхина вон. Ай, ну, хац. Хала болх бу-кх церниг, мукъа йиш йолуш бац уьш. Цхьацца хӀума ала дезаш болх бу-кх церниг, хӀун дийр. Кхузахь, хаза паргӀат Ӏаш дара тхо, салам хьал маца доладеллий, салам даларий вовшах, там ши чош цӀа луш дацарий, салам вовшах. Баккхийчаьрга вообще дацара, марша вогӀийла, суьйре дика хуьлда, де дика хуьлда, вара, там воккха саг дац хӀинца. Де, уважительный дара, уважительный, и салам делча, неуважение санна нислуш хуьлу иза. Да, да, да. Хьайх тера нисвина, хьайх тера нисвина иза дуй цхьа? Короче, хьалха иштта дацарий-м хаьа суна, со жима волуш. Сан цкъа дош дац. Субординация. Бамба чу ихнехула, чу ихкан, короче, шен ден, нана, тезет, и тезет хьаоьцуш, дударий баьхкинчу хенахь, ша юххьаца жима волуш, цунна юххьа вара, гар салмаш хьаоьцуш яра иза бохуш. Пармат, сан тӀулг йитта волуьйла, хьуна мичара хаьа, яри, вроде как обычно ша. Пармат чу веана цо, короче говоря, его разбомбил его вообще. Юха встречу назначать еш, шеца дуьхьал ван веза бохуш, дац? Ну, дуьхьал ван веза, так понятно, дуьхьал ван веза. Ну, латволуш, те дукха хьагӀесар яра, латволуш, ву Пармат вообще дӀаваьккха иза. Летча дин дӀанислуш дуй те, бакъо нислой те летчарна? Цхьаъ эшийча хуьлуш ма ваций, вот я доказать надо. Вацар, Лёха, вацар цо, ша тӀе ван гӀерташ вацар. Ши цхьа должник ву бахара, ши цхьа должник ву бахара цо цигахь. И тӀе войтур ву ша бахара. Эдо дело байша, шуна Кадыровч вайтан цхьа байта еш вара иза, но Европе дала, но мила ву, Закаевич байтина, но Турция вала. Цигара кхузахь, Лёха, хьо хӀокху чу а веана, нийсо къовса гӀерташ валахь, нийсо къовса еза, хьо латалуш, разборкаш ялуш вала, хӀокху чу ца вохуш до, цхьа спортсменаш кхиниш беш буй до, и хӀуй цхьа юкъ вайн цхьа гӀовший лелуш, и хӀу олу церах, цхьа группа, и юкъ цхьа спорт юкъ, и кел юкъ яьлла. Хайповать доккху цара гӀовший ара иза важа бохуш, эцча ваха веза. А кху чу а веана, лата гӀерта ю, хӀара кхин группа ю, хӀокху дискуссий, спор, цхьа цумаш ду. Кто выигрывает в споре? Бакъонца тола, нийсонца толар дохуш. Кху чу а веана, а лата лууш вега, вот эцча чу а вахана, цхьа лечу спортсменаш лата лууш беш, дов дезаш беш, цу чу ваха везаш ву. Вот цигахь как раз нормально хир ду. Кху один на один аларца бахка лууш беш хир бу, кхин дика хир ду. Вот эцча ваха веза, просто не в ту дверь олу кхуьнан лашол. ХӀокху чу нийса веана ца хуьлу. ХӀокху чу цкъа хьайниг дийца а гӀерта, хьайн бакъо йийца а, хьайниг чекх ца даьлча, хьо уже лата гӀерташ хилча, хьо нийса веана ца хуьлу. Хьайн бакъо дешца, хьайн кхетамца, хьекъалца отстаивать де еза, вот тогда хьо тоьллу. А до хьо лата гӀерташ валахь, латчарна юкъе а ван, тӀаккха цигахь тола а тоьллу, вот цига тола везаш ву. ХӀокху чохь и везаш ду аьлла ца хета суна. Пармат ша мила вер, дӀа ма элли, дӀахаийтара цуьнга. Ветеран, ветеран, любители ослов, аьлла дац. Шайн суьйли дац, любители ослов, шайн зуда яьлла хьал ишакан тӀехула бала веш, обязательно зуда боху церий. Шайн уьш тхан тӀехула. Ну, да, я же, стрелкаш набивать волавелла. Дурак ша ма яра. Не вытягивает спор. Стрелкаш хӀинца и, вовшийн стрелкаш, и хӀун хуьлу бан хӀинца стрелкаш ю, это серьёзно хӀумаш дац стрелкаш йоккха. Суна ярх мичахь ву дийцахь, и соь дийца боху, ша мила ву вийча дика хир дара. Цхьа точка ма йилла, со мича ву вийций, хӀара вийций, таг волу, таг ша мила ву ма хаийтий цкъа. Лачкъа а лечкъина, цхьа угне дӀа а лечкъина, хьо мила ву хьажа гӀерташ волу таг, таг бан ваций, ахь дов кховдийнехь, хьо мила ву хаийта дезаш, суна сайн дов кховдийнарг мила ву хаа дезаш бан вай со? Антитеррор ю цхьа? Дера цхьа а суна, уьш милаш бу со меца, хьоьжуш ву дукха. Антитеррор ву лечкъаш бан, хӀу ю цхьа? ХӀун бара? Антитеррор ву ша мила ву ца хууш, лечкъаш. Нет, цо хӀунда хаийта дезаш ду? И цунца, цунна Сабар де, сабар де. Сабар де. Бля, баре. Баша стеги хьосун тӀе. Сабар де, сабар де, ветеран. Хьо баша стеги сун хӀинца тӀе. Сабар де, сабар де, сабар де. Мича хӀара точка буй. Мича? Цаьрца со мича ву хаийта, ас дийца дог ца долу, дукха дийцина. Шу кӀел. Шайн бехк доцуш, хьо ца дара. Меттиг белла шун, шайга елла шун. Шу цхьа ша ек ма ек кхузахь. Века ца века, эца аркъ васийша, и накъост ду, эца оьшуш яцара юкъа чу яйта, нийса ян хӀумаш яц. Иштта шуй. И хӀума иштта вообще хӀума, Лёха, дийца ца, аркъ вас еза, уьш ду, уьш цхьа хӀуман дискуссия хӀума яхна яц, уьш аркъ еза. Ветеран, тилбаьлла лелаш бац уьш, хӀуьттаренна лелаш бу, и вуьйцург хьан совгӀатне, образованный волчуьнга тера а ду, хӀуьттаренна лелаш бу, кхин дан хӀума доцуш ву те со хӀинца, мича ву, хӀара ду, лета, кхин а коьрта хӀума доцуш ву те со хӀокхаьца? ХӀора хӀарумаш мелла ма ю, хӀорш эзаршкахь ма ю хӀарум. ХӀокхаьца къийса, хӀокхаьца къийса бен кхин хӀума дац те сан? Суна-м сайн мостагӀа мила ву хаьара, кхана ца хаьа шайн мостагӀа мила ву. Ӏаш ву со, ба. И меттиг йоьхучунна, и меттиг ехачу цунна реза а хилла, оцу дуьхьал ваханарг и доккха Ӏовдалалла ду. Ямарт дан ву дера, и нах ямарт ло нах, уьш цхьа а къоман пайденна хир болу нах бац. Уьш дежурный йоккху смене шен ваха а ховш йоккху чу хьабохуш нах бу, сменаш ю церан уьш. Цаьрца къийса, ас хӀун, суна сайн настроение йохо ца лаьа суна цаьрца. Дуй къийса хӀара, это не нужно. ХӀокху чохь вовшах вист а хуьлуш, ала а олуш, кхета а кхеташ, дерза далуш доцу адам, и хӀун адам хила деза? И гӀазкхий бу-кх царна, и гӀазкхаш хӀумма ца царна, цара хьалхара бойда деларш, и гӀазкхий бу-кх царна. Ша уьллуш волахь, ша эшша шайн оцу хьекъале кхача кхин бац. И гӀазкхий бу-кх царна, иза гӀазкхаш хӀумма ца до цара. Дера ца до, и гӀазкхий бу-кх царна. И дерза дан дац, и мостагӀий санна дуьхьал буьйлу, и хӀуьттаренаш еш. Тага эхь дан а ма дац. Иштта лелаш ву хьуна и ветеран. Массо а чухула мы чеченцы бохуш, иштта нохчашна тӀе хӀума а олуш, иштта буьйху хӀума ю и. ХӀума цхьа хьекъал доцуш ала хууш ву, дийца хууш ву, нийса харцахь дерза деш. Цундела ду и дукха хьалахь. И тайпа нах дӀагайта безаш бу. Даимна оцу тайпа наха дохадеш ду, даимна юкъа хӀума. Ямарт нах бу уьш. И стрелкаш стен забивать еш яра тӀе ам ца кхиъ со, ну, и цхьаъ вара кхин, ну, и Турцехь верг, Закаев еш вара моьтту суна, и цхьа стрелка забивать еш. Иштта дуьхьал хӀоьттина. И самый безобидный вариант. Мухабалиев яри, хӀун яри, цо еш ерг. Аса интернет чохь, короче, цхьа американский солдате интервью ладугӀуш вара со, английский маттахь, Афганистане шайн военный опыт йолчу вайн агӀор. И ночное видение царна буьйсанна цхьа точка бахьа афганцаш болчу ночное видение препарат, аппарат лане хьош, короче. Веран царна вахаш афганцаш бахьа ночное видение тӀехь хьагуш. Суьйлашкара, ас афганцаш хьаяций, афганцаш суьйлашкара хьаяций, интересно дара сан. Со бохучарна цхьа хӀума ца кхета, микрофон чу ца галлаьлла вай, или хӀун наушникаш лартӀа яц. Что-то не в порядке. Америка вуйти аьлла, кецвелла со ма. Леха, таг вари, кхин хӀума ца хилчи бай, со цхьаннех кхоьруш вацара. 56-й год ду сан, соьца латван гӀерташ волу таггам, ойла цхьана а вара, эхь хета дезаш ма ду. Таг волу тагана бай иза. 56-й год бен, со кхеро гӀерта бай. Таг волу таг вац, цунна шена эхь хета дезаш хӀума дац, суна-м хетар дара эхь. Цуман иш вообще тидам ма бе цхьацца. Тидам ца бо, ас иш тергал ца йо, иш. Иш шу цаьрца разборкаш яр, си коьрта чу ма делира имш. Ай, ага, су коьрта чу а яц имш. Ца просто иш чуьра дӀаяха еза, просто цаьрга настроение ца йохийта, иш коьрта чохь ца хилийта, хьай коьрта свежий са даӀийта дуй коьрта. Ва иш бе коьрта чу бац бе хӀун, имш бе. Иш и дӀанисдеш ду бе цаьрца. Маршалла ду хьоьга, шуьгара Дала дукха вахийла, шу ваша. Просто настроение ю, настроение ю, хӀара бе кхин ца доккху цара, настроение ю, хьо нормально настроение ю, иди. Къамела настроение ма юхе хьай, дӀавала, дӀавала. Ара, я, боккха мала ву, зӀамагӀа мала ву, пад мала, цхьаккха хӀама чу ара. Я жим ориентир я, я дуьйлаш нах ма бий юха метте. ХӀун дуьйцу, Ӏа дуьйцу? ХӀокху коьрта чохь хӀума дац те суна? Кхин коьрта чу хӀума доцуш ву те со? ХӀокхаьрца летар бен ду, хӀокхаьрца майралла. Ветеран, хьайн настроение юхе ма вай. Ма юхе, хьайн настроение ма юхе. ХӀума хӀама дан дац, хьан хьаькъалца боху бер, Дала мукъ лахь, ветеран. ХӀама дан дац, хӀама дан дац, хьан настроение ма юхе. И шайн ден кач хӀокху болуш бу. Дежурствехь бу, шайн лаамехь бац, дежурствехь бу. Хазахеташ, шайн эца цхьана гӀур болу садаӀар долу, я чохь доьзалца Ӏийр болу, Ӏайш йош болу, чу ваха хойшан Ӏа безаш нах бу, ши цӀахь вош хаа ма хи вайн, хӀара дийр окху ваха, эцчу ву, хӀара де бохуш, хӀара язе бохуш, латтош нах бу уьш. И нах цхьана лайш хила болу нах хьоьца майралла къийса а гӀерта. Вай майралла иштта къуьйсуш яций, хьайн лелар дӀанисде, нахаца майралла къуьйсучул. Хьо таг хила, нах Ӏадда а бити, хьо таг хила хьажа цӀа. А иза, и ваха а вахана, и разборка, иштта физически лата а летта еш ма яц и разборка. Хьо лата веш ма вац, хьо спортсмен санна, иштта къастош ма дац и. Например, суна хӀинца цхьаъ лата веача, не, не, суна хӀинца цхьаъ лата вогӀуш аьлла хьан веача, со, например, со ма вай 50 с чем-то шо долуш, допустим, хьан веача 30 шо долуш. Суна юххехь 30 шо долуш ма ву, суна сайнаш ма бу суна юххехь, хьанца летар бу ца хууш. Ас сайн таг латуьйтур ву-кх и лата лаьаш валахь. Но цуьнца дӀахӀоьттина летар ма ваций со, и разборке вогӀуш верг, и лата а леташ разборке еш ма дац. И нах, уьш ас цхьа а латуьйтур вацара сайниг, хӀунда аьлча уьш нах ца хуьлу, уьш зуламе нах хуьлу. Хила таг воцу тагахь зулам долу. Таг волу таг цам хӀума решить далуш хуьлу, цхьа бахьана долуш хуьлу, дов далх дӀадерзо ца агӀо. Хила нах боцуш болу нахегара шаьш дийр хӀума а доцуш долу зулам доккху, ас сайн таг латуьйту, жимниг латуьйтур вацара ас цаьрца. ХӀунда аьлча и нах зуламе нах бу. Аса вообще лата а леташ къастош ма дац, и къастош ма. Вай де шу аьлла тхойн. Дикаш нах царна довлий, тул аьлла, муш нах гаргур дилечу. Цаьрца дов порядочный хӀу дац хьан, понимаешь ты? Беспонтово хӀу да хьан цаьрца дов. Довлин дукха къонахий бац. Цаьрца вета, иш мел дукха бу, и гезари массаьрца летта вер вац, къийсина цара настроение йохаяр би. Суна тахана лета оьшуш дац хӀинца ас. Хьалха тренировка шо хан дагайогӀу суна. Ас тренировка йина со араваьлча, шина цӀахь тӀехь тренировка йина араваьлча, и сан я зал чохь мел йолу негатив дӀа а йолий, мел йолу и мекх дӀа а йолий, цхьаьнце лата дог догӀур доцуш, хьалатӀа хилар таг, хьайн тренировка йина араваьлча, хьайна хьан тоьхчий дӀатоха дог догӀур доцуш, хьайн хьуна лета оьшуш доцуш, значит, хьайн зал чохь хьайн болх бина бац. Суна цхьаьнце лета сам ца догӀу дог. Ас тахана 20 раунд сайн бойс тера ю йина, ас со цхьаьнце лета дог догӀуш вац. Ас сайн хене хьаьжча, я сегодня 20 раундов провёл бой с тенью. Ас сайн дегӀ меттах даьккхина, сан сайн дегӀе хьажа а хьажа, но со цхьаьнце лета гӀерташ тренировка йина яц ас. Сайн дегӀана. ХӀара нах цхьаьнца лата гӀерташ, цхьаъ охьатаӀа вон гӀерташ бу хӀара нах. И гӀазкхий бу-кх шуна, уьш цаьрца йист яьккхина шаьш эццал нах делахь. Со Ӏадда а витий, сан лета хан яц этта даьлча. Со-м лата сайн кечам беш, со, суна сайн мостагӀа мила ву хаьа, сайн мостагӀна дуьхьал латтош ю вай сайн могушалла. И сан санна мостагӀа шу ма ву. Эцунна дуьхьал довлийша шаьш нах делахь. ХӀокху чохь нах кхеро ца гӀерташ. Шу цхьа а нохчалла хӀумма йош нах дац шу. Аша деш долу къамел ца гуш ду шуьга, цхьа а нохчалла яц шу, и дежурный сменехь ду шу. Кхин мичча вогӀу, хьан вогӀу, сам ца вогӀу, ца, хьо коьрта чохь, шу хьо бен хӀумма яц те суна коьрта чохь. Шуьца размениваться дан бац иза. Настроение йохаяр, хӀунда сайн нормально чу веанера цита настроение. Ох, хӀара гезарш ду йохаяр. И настроение йохо бац, и даже этого не стоит, и вуй дуй. Велису. Это ваша проблема, ла, ветеран, в лагере. Ветеран, дарвал, Хачи Элаш. Настроение мича юхайге ар. Аша че баля легвар духьал вале хачи чиш агӀод мут ар. Хьо боху бадар дизи. Сан ду цой умет из къамел. Вай цхьа башир ху бацар, цхьа вай къоман бала болуш къамел ма дий, вай дуцур умет. Хьачи их умет боккха сага, дена нанна дити, дӀабохуьйраш. Мича кхийна берш. Мала ваар, мичара, вайнех Ӏадал мича тӀара, вайнех хьамда ара, Дела къунар дац. Валлахи, биллахи, таллахи дац. Эздел ма дац арц, я гӀуллакх ма дац арц. Хьуна ден мостагӀа мичахь ха, хьайн мостагӀа мичахь, со гӀуллакх а, со веха хьай, хьан Дела ба, лолла веха хьай, кӀаг вотто хьай со. ХӀун де яхьа, со веха. Кхара мостагӀа шаьш хоржуш ву шайна, шаьш хоржу кхара. А ша мостагӀа вуй хууш, чу веаниг, кхин веаниг ца хуьлу, кхара шайн мостагӀа шаьш хоржу, шаьш хоржу кхара мостагӀа вуй шайна, цхьа аьтта хир верг кхиниг хьажа а хьожу, и хоржуш ву кхара. А ша гуш волу мостагӀа, и гуш ца хуьлу кхарна, ша хоржу-кх мостагӀа, хӀинца шен цхьа чекхдер дерг, схьадер дерг. Хьуна хьайн мостагӀа мила ву хаьа, боьрша дерг мила ву, волу шен мостагӀа мила ву хууш верг. ХӀокхаьрга до шен анани юкъехь харжа а харжий, цхьа аьтта хир вуй, кхин мо хьажа а хьожий. ХӀокхаьрца Ӏедал ду, мел долу ма ду. ХӀо шаьш делаш нах бац. Дин, нормально дин хилча, дин муха хуьлу шуна? Ӏедална дуьхьал хуьлу, Ӏедало, Ӏедале харцо ца лелийта. Дин эца Ӏедалний халкъний юккъехь хуьлуш хуьлу, эца халкъана эца Ӏедале харцо ца лелийта. А тахана дин муха хуьлуш ду? И дин эца Ӏедална балха а доьдий. И халкъ эгӀош, царна гӀо деш, и халкъ охьатаӀош ду тахана дин. Хьалаца Иран, хьалаца. Скооперировать ца дой, дин, Ӏедал цхьаьний. Иза Ӏедал, дин цхьаьний ду. Дин муха хила дезаш дара, Ӏедал волчу харцо ли хӀума а табар дел, хӀара мегар дац, дино мага ца до, или хӀара нийса дац, хӀара таг ма хьийзаве ала дезачехь, и Ӏедалегара зарплаташ, машенаш, хӀумаш хьа а оьцуш, и Ӏедало кхаба а кхобуш, молланаш скооперироваться дина и дин Нохчийчохь. ХӀара нах иштта бу, аса Ӏедал балха бу хӀара нах. И дӀаяьккхинаш, дӀаяйиш им, болтаться де, дӀаяйиш им. Давай, давай. Давай, ну, давай, ну. Ара ваккхар ву ца, собар. Ара ваккха ца оьшу шуна, иза имаш юй цара, хӀокху чохь цаьрца, вайга нормально къамел дойтур дац, и провоцировать деш имаш йийцар бен. Уьш хьоьца споре, хьоьца бакъо нийсо къасто гӀерташ нах бац уьш. Уьш шайн мекхий а йош боьху хӀумаш, уьш дӀаяхар бен дуй, уьш охьа йиъ-пхиъ чу а йогӀу, эцу шайн вовшийн цхьамма олуш ву, кху олуш, уьш доьхкуш ю, шу кхерамаш дийца гӀерташ. Цаьрга маларе настроение юхайта а ца лаьа суна. Суна уьш вообще ган ца лаьа, ган вообще лууш вацара, хаза лууш вац суна уьш. Иза хайш вац хьуна, микрофон леттехь хайш вац хьуна. Со-м ца бара, абай? Тезанар дац, виццал микрофон летта къамел дан шу меттара суна ца хеза, сур. ХӀа, дӀае йицъелла ю сан бара. Ветеран, хьо, со-м стрелкаш забить ярх-м хӀун вара. 1,5 миллиардан вызов кхоьссина волчун стрелка цунна забить дан ша мила ву аьлла хета деза цунна, мел хьекъал долуш, мел ницкъ болуш, мел массо а хӀуманна тӀехь къаьсттина хила веза оцу 1,5 миллиард юкъахь веза, иштта 1,5 миллиард дуьхьал ваьллачу кӀантана. Шуна ас шуьга масийттаза аьлла, шуна ца хаьа, уьш Ӏамо безаш бу, цивилизованный нах хиларш, дикий нах бу уьш, шайн до, аренца амалш йолуш нах бу. Цара хьуна селка хӀотточуьнга вай Ӏаш долу пачхьалкхашкахь, шайн законаш долуш, шайн гражданский праваш йолуш вай адам ду вай. Вай гӀазкхи чохь Ӏаш дац, бесправный а дац вай. Стрелка назначенный реза вац ша боху ас дуьйцучун. Цхьа а проблема яц. Данныш хьаяйта, адвокатана дӀалур ю, вай и гӀуллакх суде лур ду. Цигахь эр ду ахь, хьо хьанна реза вац, хьан хӀун претензиш ю к моей личности, будем с тобой в суде разбираться. Иштта ала дийш, Ӏамо безаш бу уьш цивилизационный процессашна. Уьш аха нах бу. ХӀара вай стрелка хӀоттийча вай дуьхьал доьлху, вай уьш, мы их подпитываем таким образом, вай уьш отучить ца бо шуна, шу дукха дахарш. Ма дийла цаьрца яхьий, яхьий дийла нах бац уьш. Шен кийрахь дог долчу, шел воккха хуларе, жима хуларе, стрелка хӀиттор бац. Вай хӀокху чохь дуьйнал къуьйсуш дац, вай хӀокху чохь кхетам кхайкхабеш, хьекъалца хабар дуьйцуш ду. Хьан хьекъалца ца ларалой хьо? ХӀан, сан хьекъал хьоьга кхочуш дац аьлла юхавала? Хьо суна ван а вена, хьо суна буьйта араяхь, ас бохуш дерг харц ма ца хуьлий, до силой доказывать до хенаш дӀаяла. Цхьана хенахь и мистер Колт олу цхьа накъост ву, и право сильного отменить йира цо, когда мистер Колт появился в мире. Тахана мистер Интернет дӀаяьккхина иза, кхетий шу, цо печать хӀоттийна: «Сегодня сила в интеллекте». Кхетий шу, дукха дахарш, метта догӀийша, нохчий, хӀара зама хийцаелла, дуьне хийцаелла, сила не в мускулах, сила в интеллекте. Шу нах да, шу маца дер ду сам? Живёте всё ещё в пещере. Каменный нах санна доккха хӀума дацахь. Мускулаш йина лелаш стаг вуй, къийла къиъ бохуш хуьлу. Цхьа очкарик ца хуьлу, цхьа ботаник, вехаш хуьлу шуна оцу заманца. Шуна тидам биний аша, какой-то несчастный очкарик вай даша а ца деш, ва веши веха а вехаш, ши цӀе дӀа а йоьдуш стаг вогӀу дуьнен тӀехь ваза а вой. Мускулы сегодня как одеяние для красоты и больше ничто. Из мускула кхин дам дац цхьа. Аса-м, та, масалан, боху шуна кхин, утрировать деш, дословно принимать ма делаш. Спорт дика хӀума, спорт дика хӀума ю шуна. Дийр доцу хӀума дац, 100 раз больше аьлла. Басаев гӀазкхи коч бахкали, деш докъу дала, Басаев гӀазкхи коч бахкали, то интернет, это 90-й год, начало 90-х ю шуна. Шен Москва и студентош интернетный курс ша проходить деш, вай цӀахь интернетный бизнес яхьачу лелаш стаг ма вара. Компьютер закупать, вай нохчаша компьютерш лело ю вай бохуш. Им ши цхьа бизнесмен хилла, цхьа хьекъал долуш стаг ма вара. Иза гӀазкхаша талхавира и нахос, и гӀазкхи кочу баьхкина. ХӀокхо дуьйцу и хӀума хӀара, мила ву хӀара? Дудаевца связах хилларг хӀун ю цуьнан цӀе, цуьнан бохуш безам, цуьнан фамилия дийцало суна. Боровой. Боровой, хӀа, иза Боровойш дуьйцу, он был моим студентом бохуш. Цо дуьйцу ша и. Это 90-е годы, церан дукхачу нахана компьютер хӀун ю ца хаьара, даже не слышали такого слова. ХӀорш а, и ду шайн хьаькам хьалха выслужиться дан дезаш боху чохь дуй, цхьа аьлла, чӀогӀа аьлла, кхиниг аьлла, ша хӀара элира хьуна, важа элира хьуна бохуш дуй. ХӀокхарна разница яц. ХӀорш шен лаамехь нах бац уьш. ХӀокхара хийла нах байиний кхара, хӀорш чӀогӀа болуш ма ца байиний кхара. ХӀорш до балха а бахана, ахча, герз а, мел йолу хьан а эцна нах бойуш, лелаш, хӀокхара хӀорш чӀогӀа болуш ма дан, мускулш даьлча, мо шайн мускулш бан, хӀокхара цхьа а мускул яц, цхьа а ма яц уьш. ХӀорш цхьа нах болуш санна, хӀокхара нах бан оьшуш дац. Ой, йолу вай сразу дӀайой, эза хьо дӀайой аьлла. Къамел иштта дан деза, дӀайой. ХӀокху чохь къамел до стаг вац хьо аьлла, дуй? И ду, суна кхин шу шайн агӀор цхьа кхетам хир бу, сан кхетам тахана, хӀинца тахана соьга и багалийча дац хьаммо, хьо хӀара, важа. БӀаьрг нахара ца туху суна аьлча, суна тахана аргументы, факты, доводы нужны. Со убедить ван, или суна цхьана кхето гӀерташ валахь. Я со цхьана кхетам тӀехь со вахта гӀерташ валахь, аргументы, факты, доводы. ТӀаккха ас нагахь со нис валахь, къурд эр ду. Эр дац ахь суна дена а, нана а дац, сан цхьа ца болу беттах деха тӀера. Шайн бага аша еттар ю. Шайн гӀиллакх ду аша гойтуш дерг. Шайн воспитание ю аша гойтуш дерг. Сан сий дац аша, сай. И дена, нана дерш шу, цу дуьххьара ший сий дой шуна. И хаа ма хаьа вайн массарна. Ша боьха хӀума ю хьагойта и стаго. Дигахь церан яй, юма йисана моьттуш вац со уже. Цхьа хӀума я яц йисана. Мел чӀогӀа хьуна дуьхьал верг боьха стаг валахь, хьан оьздангаллехь хьо вухий, цунна дӀатарлуш ву хьо. Хьан кийрахь долу оьздангалла дӀатарна дӀайолахь. Царна дуьхьал ловить ца дан цаьрга, иза важа ца бан, дӀавайча. ХӀунда аьлча суна а догӀу, цхьаьнгге чу а веана, цхьаьна вон бага етташ волу суна неприятно хир ду. Суна и дӀавайа луур ду, хӀунда аьлча со ца вича кхечуьнга гӀо еш суна товр дац и. Новкъа хир ду, и чу а еана цхьа газа юй, болтать дан вевзаш. ДӀаэр бен цунах зулам, хӀума ца хилийта, дӀаяй эца сразу. Гезаш къамел ца дойту хӀокху чохь. Хьайн цхьа дийца хӀума далахь къамел де, но оьзда йоцу гӀиллакх-гӀуллакх йоцуш хӀумане оха ца мел ца дойту хӀокху хьан меттиг яц аьлла, дуй? Ас хӀун боху аьлча, кхин дукха хан бина тидам бу и, хӀара вай чеченцы воинственные, чеченцы это, чеченцы то бохуш, тӀедиллина ду вайна хӀума латар. Оьшуш дац, мы не должны вести на такие провокации. Вай наоборот, тахана хьекъалца вай воинственный дӀагайта деза царна. Уггар царна новкъа догӀуш дерг вай хьекъал долуш, вай нохчий хуьлу юкъахь. И царна мел чӀогӀа Ӏоттало, и вай мостагӀашна боху ас. Хьалха-м цхьа ма хӀинца цом вац цхьа разборка вахе, вай хьаввал бахе дой коьртачу кхин ма дац те сан кхин уровень. Суна сайн мостагӀа мила ву хаьа, хӀара геза йош, мел еза йош ма хӀокхаьца, летий, схьалетий, дӀавахий, вахий хӀорш, хӀума йоцу хӀумаш юй. ХӀун ю, мила ю ца хууш йолу цхьа хӀумаш яц, къотӀалгӀайна хӀумаш. Аса-м латта везачу нах латта веза меттигаш йоху, иза нах кхета цо, аса боху, шаьш спровоцировать, как бы, на ровном месте ца оьшу шуна. Илла а билла кочу иза тӀаккха хӀума тоха еза а цхьа меттигаш йоху иза, иза а хуьлуш ду. Тхоьца цхьа а новость яц. Дела, со хьажа ма вац шун бале, сан хан-м ца хуьлу хӀинца новость хьажа. Век прогресса сегодня один бандит может сесть к компьютеру, короче, столько натворить, что целая армия не сделает. Надо нам переходить к новым отношениям и уважительно друг к другу относиться. Сегодня численность ничего не решает. Сегодня всё должно решать добрая воля.